e servicio di online shopping miho cu tin na Aruba. Cu ePost, happiness comes in packages. Laga mi splica bo dicon. Cu ePost, bo lo tin bo adres na Miami. G-Shop y bo carga lo yega te aki. Bo por track e, track e y paga tur cos online. Tur esaki, saki, hayando bo fun miles. Consolida, spaar y e prijs ta hopi bon. Delivery ta gratis y servicio ta campeon. Nobo nobo na Aruba e delicioso, original Dutch Pancakes di Willem Dutch Pancakes na Aruac Garden. Ya pa shetor y mei di mainta bo por dal bo breakfast, sigui despues pa bo lunch of dinner. Na Willem's Dutch Pancakes bo por saborea poffertjes, sandwich di bo gusto, compaña cu e home roasted coffee, anto n'e prijsnan conviniente y cu e sabor, hmm, ke hubo! Haci awe e dia pa bo bishita Willem's Dutch Pancakes. Ubiká na Aroa Garden na Palm Beach i asina bo ta diskubrí e originalidat den nan dulsura. Imaginá biba grátis pa un aña largo sin mester di paga awa, koriente, hür, hipoteka, etc. No soña mas! Esaki ta posibel e Pasku aki ku Digicel. Ora bo rekargá bo telefon, paga bo resibo di postpago na tempo, apliká pa un Digicel Prime Bundle Postpaid òf aktivá un Digicel Prime Bundle Prepaid. Bo ta partisipando pa gana e premio mayó di Digicel ku ta biba un aña grátis! Ademas, bo por gana e segundo premio ku ta un ticket di Copa Airlines pa kualkier destinashon ku abo ta deseá òf e terser premio ku ta un aña grátis di postpaid. Kada bia ku bo shake bo ta haya ticket digital pa partisipá tambe pa gana e premio mayó. Ganadónan lo wòrdu anunsiá dia seis di yanüari binti 22. Digicel, huntu mas mihor! Tower, bon tardi, Fast Express. Fast Express, Beatrix, go ahead. Fast Express, we're about 2 5 miles northwest of the field. We have the field in sight. Uh, we'd like to request a low approach followed by a full stop landing. Fast Express, proceed as requested. QNH 1013, ATIS Bravo. 1013, we have Bravo and we'll proceed as requested. Thank you. Fast Express, on behalf of Beatrix Tower, congratulations on your first local cargo flight. Taxi via Foxtrot, contact apron 1216 and welcome to Aruba. Tres, tres, kuater, awor nos ta bai saka e Multi-X. I a sali X dos. Introduciendo e wega nobo di Lucky Tres. Hungando e cu Multi-X, bo por multiplica bo premio te cu cinco biaha. Hunga Lucky Tres y agrega Multi-X na bo ticket. Multiplica bo premio y gana mas cu Multi-X. Bishita bo rebendedor of Lotto Online. Cumpra bo Lucky Tres, agrega Multi-X y multiplica bo premio. Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida. Bo ta trahando bo kas i bo ke protehá bo invershon i materialnan di konstrukshon? Bo a kuminsá bo negoshi i bo mester di un lugar temporario pa warda bo inventario? Bo a bende òf hür bo kas i bo no sa na unda pa warda bo pertenensianan mas? Pa tur proyekto kaminda bo mester warda bo merkansia, ATCO t'ei pa yuda bo. Nos tin kònteiner na 20 òf 40 pia. Warda bo materialnan serka nos òf nos ta trese e kònteiner pa bo. ATCO Container Rentals. Un pizza ta mas dushi si e mansa ta traha na man, si e sous ta un receta autentico y si e pizza tin e toppings di mas fresco. Y si bo por come e pizza riba e beach mas bunita di Aruba? Mmm. Nobo nobo na Surfside Beach Bar. Pizza traha den forno di palo pa solamente dies dollar. Pa disfruta ban di lamá, pa lunch of dinner. Bai na surfsidearuba dot com. Distinguí bo hardin di bo kas, bo ofisina òf negoshi ku tur loke Ultimate Landscaping NV. situá den Nijhoffstraat 12 San Nicolas tin pa bo. Eskohé entre e pòchi di mata, e vitamina, e gordura òf kualkier mata di bo eskohensia i asina harmonisá bo ambiente. For di shete or di mainta nan ta habrí te ku seis or di atardi, di djaluna te ku djasabra i djadomingo di nuebe or di mainta te ku diesdos or di mèrdia. Ultimate Landscaping NV. E lugá di mata na San Nicolas. Aki bo ta haya mucho mas. Hey, pe problema cu lomba Tu sorti matras Tu color di sofa Pa pochel vacila Ay, demonio que familia Cómodo den tur esquina Un experiencia total Buen mion calidad Hey, Chumana Situa na Cumaná 20 y tambe na Bernastraat 267. Nos ta ei pa atendé bo di ocho ora y mei te ku seis ora y mei di djaluna pa djasabra. Tin kredit ku time frame di tres pa 24 luna. Yama nos na 587 6926 òf 748 78 80. Your comfort is our vision. Pakiko warda? Dianan di fiesta ta serka i kada minüt ta konta. Pre-apliká den ménos di un minüt i logra tur bo metanan pa dianan di fiesta ku Last Minute Loans di CMB. Manda nos un mensahe via iAmigo i nos lo regla un sita di biaha pa asina bo keda kla ku bo préstamo personal den tempo rèkòrt. Shòp, drecha kas, kompartí i selebrá. Chat ku nos i apliká awe mes na iamigo dot com slash last minute. No warda ni un minüt i selebrá manera ku bo kier ku Last Minute Loans di CMB. Checo ainda cu rata frustia. Si bo tin un cura di hero, aluminio galvanized y e ta tur mahos, pela, bela berde color, blikia y frustia, WNG Power Coating and Sandblasting fix esaki asap. Yama 594 4383 Hasi bo sita pa nan por bin inspekshoná e situashon pa asina nan restourá i hasi e reparashon nesesario den máksimo dos dia di trabou. Tur kos ta keda kla i nan ta lag'é manera nobo pa bo i ku garantia. WNG Power Coating and Sandblasting. Yama nan awor aki mes, 594 4383. Por fin un solushon duradero. WNG Power Coating and Sandblasting Aruba. Masha danki! Multiplica bo ganashi, multiplica. Multiplica bo ganashi cu Multi-X. E wega adishonal nobo di Lotto! Multi-X ta duna bo e oportunidat pa multipliká bo ganashi te ku sinku biaha. Kumpra bo Lucky tres, kis tres sifra di sero te ku nuebe, mas e suma ku bo lo bèt, agregá bo Multi-X ku bo kompra di Lucky tres i kla bo ta! Gana ku Lucky tres i multipliká bo ganashi dòbel, tripel, Te ku sinku biaha! Match Lucky tres i si un bala FP sali, e ora bo ta gana 500 florin i bo ta den wega atrobe! Mas chèns pa gana i multipliká bo ganashi ku Lucky tres i Multi-X! Multipliká bo ganashi ku Multi-X! Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida! A to Z Roof and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i pone dak. Nos ta traha ku tur tipo di dak. Dak di kas òf negoshi tin problema? Yama nos awe mes na 741 4810 i mesora ekspertonan di A to Z Roof and Home Restorations ta yega. No laga lekmentu di awasero via dak kousa daño den bo propiedat. Nos tin tambe seal speshal pa alargá e bida di bo dak di kas òf negoshi. Yama nos awe na A to Z Roof and Home Restorations, 741 4810. Doritos ku Taco Bell a team up Polaga! Union ta hasi nos grandi i e ta satisfasé nos taste buds di dimas. Eksperensiá e dimenshon nobo di sabor. Doritos huntu ku Taco Bell ta presentá Doritos Cheesy Nacho, un tortilla yená ku shredded chicken òf beef, sour cream, nacho cheese i Doritos. Ayayay! Check bo combo òf bo box awe mes i Eksperensiá e union perfekto, optenibel pa tempu limitá na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz i Oranjestad. Taco Bell, live mas. Pay.away, Pay.away, yeah. Hasi bo bida fácil ku Pay.away. Pay.away, Pay.away, yeah. Kumpra, paga dirèkt. direct. Cumpra y paga cu bo celular via app. Cumpra cuminda, paña, cumpra carchi. Paga recibo cu e app ta facil. Pay dot away, pay dot away, yeah. Haci bo bida facil cu pay dot away. E manera mas facil pa paga. Tur banco y tur number. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo kier bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Hmm, ami ta feel un dessert dushi awe, oh. Well, Wendy's tin nan churro fries nobo nobo pa un tempo limita. I'm feeling sweet, sweet, I'm feeling churro fries. I'm feeling sweet, sweet, Wendy's su churro fries. Bo sa bo di un Tope, tope, den bo frosty. Tope, tope, dushi asina. Tope, tope, nobo nobo Wendy's churro fries. Busca bo Wendy's churro fries awor, un tempo limita. Wendy's, different inside and out. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo tawata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach Alhambra, Paradera, Dakota, Santa Cruz, Curacabay y e tienda di mas nobo, Ponton. Pasa check nan out awe mes. Subway, make it what you want. Trempan, trempan, Tur noticia den bo plan di man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno e di mas, e lectornan cu ta pidi mas. Mas, pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Keña ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, tur notisia den bo plan tin man. Registrá riba trempan dòt kòm i risibí e korant via email grátis. Futuro ta e kaminda unda pasado ta guia nos pa konstruí nos presente. Sin importá di unda nos ta bin òf unda nos ta bai, nos ta sigui konektá pa asina tur reto surpasá. Ku gratitut i speransa nos ta konektando ku kompashon i bondat, brindando lus unda tin skuridat. Nos ta keda avansá. Ku amor i dedikashon nos ta sigui traha pa ta e vehíkulo ku ta konektá speransa. Felis dianan di fiesta i un próspero binti 22 yená ku amor i hermandat t'e deseo di Setar, bo kompania nashonal. Aruba un felis merdia, un bon bini den e noticiero di Enfoke a traves di Radio Boguia 88.9 FM, Radio Boguia, y tambe a traves di e YouTube di 24 ora dot com y tambe a traves di Facebook page di 24 ora punto com. Y nos ta desea bo un bon siman. Tur hende, un bon siman pa boso. Nos falta net un dia mas pa nos sera e capítulo di november 2021 y nos drenta december 2021, ya, e ultimo luna di aña caminda mas y mas nos ta preparando pa habri aña 22 cu sigur lo bira un aña, mi ta kere, sumamente positivo. Laga mi cuminsa mesora na corda bo un rato. Ariba kushina di tuku, kushina di tuku, pa bo bai mesora awe karni stobá ta warda bo. E señora Magali a kushiná un bon karni stobá pa bo saboriá. E ta keda pariba di Cheng na Bubali. Sí, pariba di Cheng na Bubali, einan e ta keda. Anto bo por yama awor aki, hasi bo pedido na number 568 8566 Bai buska bo kali stobá, pero si bo ke un sòpi, tin sòpi rabo di baka anto ku su funchi. Anto bo ta haya ayaka tambe si bo ke, grouper, filé. Pecho di galiña a la plancha, steak a la plancha, pork chop, pie galiña hasá, saté di galiña, chicken cut small, tur nos platonan ta wòrdu sirbí ku aros, salada, banana. Yega serka nos i si bo ke catering, nos ta prepará un bon catering pa ora bo hasi aña pa bo tri na trabou òf si bo kier bo tin un fiesta, nos ta prepará un bon catering pa bo ku kushina di tuku. Yama nan libremente. I naturalmente tambe mi kier a bisa bo ku mi kier a bisa bo tambe ku Airtec tabata tin un lokura di benta di airco no den fin di siman. Sí, ku ku relashoná ku Black Friday. Nan a kuminsá djaweb, djabièrnè, djasabra. Hendenan a bira loko pasobra nan a buska nan airco. Anto mi kier a bisa bo ku si bo kier airco ainda, bo ta bai na Airtec. Sí, Airtec na Curiestraat dos. E ta keda patras di e Arcoiris Kleuterschool akinan na playa. Mani Kampion i nan i tras nan bo ta un skol. Tabata Magriet School tempo ya. Wèl su tras bo ta haya Airtec na Curi Straat dos, number di telefon 592 25 40 of 583 9944. Anto bo ta bisa nan bo ke special di e fin di siman ka pasa ei y mi ta sigur cu nan lo yuda bo cu e special ainda. Bay un rato Airtec pa nan bende bo bo airco cu bo bo tin mester pa laga bo luga fria friu friu mescos cu aki den bo mes sa airco ta blet blet aki den pasobra e airco ta di Airtec. Ya bo sa. Shonan, tambe nos kier a corda bo ariba e bingo di djadumingo cu Bingo Aruba. Si, Bingo Aruba. E bingo di djadumingo cu djadumingo cu Bingo Aruba cu ayera tin un hende a dal 12500. En dal den 48 yamada pa bay cu 20 mil, pero el a dal 12500 hendenan, famianan, tur hende contento ta hunga bingo di Bingo Aruba. E weganan aki a haci tur hende loco cu nan weganan di bingo y e pueblo ta contento hungando bingo den un ambiente di famia. Y pa dianan cu ta bin nos dilanti djadomingo, nan ta reserva di cuator pa seis ora y mei pasobra ta hunga bingo. Ah, for di cas unda cu bo ta, na trabou, bou palo, sinta trankil cu bo bot plat, bo ta. Segun nan kanta e bolanan, segun Of Escudero, el hombre sin pelo, kanta su bolanan, ya bo sa, bo ta pone di bo tambe. Smart Contractor and Services ta keda na Kaya Taratata number 11, lokal number shete, di dos piso ta buska trahadó pa su klientenan. Bo mester trabou, habri december ku trabou shon. Sinku nuebe tres diestres 93, dos ochenta diestres 93, nan mester buffet server, Nan mester tambe line cook, nan mester steward, nan mester housekeeper y cleaner pa casino y ya bo sa, nan ta warda ariba bo. Yega, nan ta warda bo. Fenelon Laundry tambe ta ey pa bo pa laba bo paña. Habri si man ta hole dushi cu bo pañanan. Esey ta Fenelon Laundry na Curacabay patras di Keke, 565 4037. Si bo no por bin ku bo pañanan nos pa pa nos lab'é pa bo, nos mes por bai busk'é pa asina nos laba nan pa bo i trese nan trobe kaminda ku abo ta. No lubidá. Shonan Shaw Wilson Moore, bo mester cover semi kuero pa bo outo su asientonan? Awèl no ta problema shon pasobra Shaw Wilson Moore, Shaw Wilson Moore, ta habrí I nan ta kla pa yuda bo, pa sirbi bo, pa ten bo outo, pa ten bo glas di ofisina, pa pone e glasnan frosted. Tur esaki, Sha Wilson Moore ta duna bo servisio. E cover p'e asiento awor aki, shei 25 eldo, semi cuero. Mira e potretnan aki, na? Mira e imagennan. Mi ta mustra bo imagen pa bo sa kon e koki tin kat den otro. Shownan. Yama nan shete tres shete, tres nuebe tres nuebe. Red Fish ta será awe djaluna pasobra awe ta dia di sali pa lamá bai buska mas piská fresko, bai piska, i tambe pa dal un bon limpiesa. Esei ta Red Fish. Mañan nan ta habrí. Dos ochenta seis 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 ta e number di telefon. Aroneis Food Express. Esei ta keda den Lifen. Bo kuminda pa ménos ku dies florin. Bo ta haya bo kuminda sabroso. Bo dilanti ta sak'é. Bo ke porkchòp ta pone porkchòp, bo ke kòtsmòl ta pone kòtsmòl, aros, batata fresku asá. Tur esaki nos tin pa bo na Aroneis Food Express. Wendy's! Salada, baked potato, galiña hasá. Sandwichnan. Tur esaki ta parti di e menu di Wendy's ku tin drive-thru i restaurant awor aki. The Grand Fish Seafood Restaurant ta habrí awe djaluna. E sòpi ta bira e entrada, perdon, e appetizer. Anto e main dish, entrada principal, ta bira e carni stobá òf broaster chicken. I e menu tambe t'ei di e seafood ku ta kompleto. Ken? Papia duro. Leo a kusa papia su so, e pasobra e tin hamber. Leo German. Leo German ta kanda ku hamber bintikuater ora. Wèl, shownan, bai The Grand Fish, Leo. Bai buska bo kuminda, pasobra nan tin nan special awor aki pa diesinku florin. Esei ta na The Grand Fish Seafood Restaurant ku ta warda ariba bo. Yawe carni stobá, chicken broaster i e menu di seafood tambe ta warda ariba bo. E Kowloon Restaurant, e restaurant chines mas popular na Aruba. Esei ta Kowloon ku su mix fried rice completo completo. Anto mi amigo Jairo, ku ta biba na Tankileinder 237 A, e di ku mi Speed, skucha aki, bo tin ku bisa nan kon dushi E dieskuater ochenta ta. E dieskuater ochenta! Bo tin ku purb'é. E ta bin un poko pika den tambe, sous pika. Anto e ta galiña, karni i kabaron. He mix. E tres nei. Purb'é. Owel shownan bo a tende, si Jairo gust'é, bo tambe lo gust'é. Dieskuater ochenta di Kowloon. Pidié awe pa bo sabori'é pasobra clientenan ta gust'é. Ya bo sa. I ora bo ta kome bo tin ku bebe algu, i asta ora bo ta papia merdia bo tin ku bebe algu, pasobra p'esei mi tin mi Coca-Cola kinan huntu ku mi ki pa mi dale pa mi haya mas energia, pasobra ey skucha aki, awe notisia ta kayente kayente, ora mi ta da un slok aki, un slok chikitu so, pasobra Pedro ta pega den ofisina i nan ta biniendo djis aki, i ora mi bo dal un slok grandi. Anto bo Coca-Cola y bo refresconan tropical t'ey pa bo ban di bo cuminda. Semper. Y hasta ora bo ta den un noticiero, bo ta siguiendo nos noticiero, ey me, bo tropical of bo Coca-Cola mester t'ey. E Shon, laga mi sigui mesora, pasobra mi kier recorda bo tambe ariba Subway, pasobra come saludabel y fresco ta algo importante den bida. Y Subway T'ei ku su sòp, su sandwichnan ku ta bini den diferente tipo di pan, su salada i su wrap. P'esei mes, pasa un di e sòpnan, pasobra nan ta tur kaminda rònt di nos isla, pa asina bo dal bo sandwich awor aki. I bo salada i bo wrap. Bo cookie un paket afó, e oatmeal ta mi preferí. Café Marilí, kuminda rubiano, kuminda krioyo, stobá, sòpi, awèl nan ta warda bo na ponton. 583 1889. Marina Pirata tambe ta warda bo awe tardi pa bo dinner. Yama nan pa kualke informashon, 585 71 50. Marina Pirata kaminda bo ta sinta riba pie rustig i saboria bo kuminda. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. Jackpot di dia, scucha bon Aruba, 55 mil florin, 55 mil eldo cu dos florin bo por dale. E djamarsa awo, e mini mega plus, e e premio grandi, premio grandi, e premio grandi ta un miyon 650 mil. Tene aki, ami tin dolo si bo mester gana e mini mega. Dikon? Pasobra mi kier pa bo gana e mini mega plus. Esei bo tin ku gana. Pasobra esei ta un miyon seishent sinkuenta mil. Ku dos florin èkstra riba e sinku, shete, bo ta dal e premio aki, kla bo ta ruman. Un miyon seishent sinkuenta mil. Anto tambe mi kier a bisa bo ku e jackpot di loto sinku ta 240 mil florin pa djaranson. Ya, ku kuater florin bo por gan'é. I loki tri ta fásil pa gana, tres number entre sero te ku nuebe i bo por gana 500 florin. Marichi Printing, tur size, tur kolor di shirt nan ta print. Nan tin tur size i tur kolor. Nos ta borda i nos ta print shirt pa bo i tambe nos ta borda riba pechi etcetera. Si bo ta buskando un kas di imprenta pa shirt i pa borda, awèl Esei ta e adres. Na Gasparito ta keda, number di telefon 586 8989. Shonan, kas di mi chepa. Ya, hopi biaha e grandi ta keda su so i desakompañá. Anto aki na kas di mi chepa bo ta haña un bon kuido, un bon alimentashon, ya, i tambe, ku ora bon, e si nan tin difikultat pa kana, nan tin un kuido spesial. Pa bai baño, pa kompania, pa un kompaño. Tambe si un famia ke bai fakansi i no tin unda pa laga e grandi, e grandinan por bin pasa un dushi fakansi asta na kas di mi chepa. Ah? Kumindanan krioyo, fruta, ya bo sa. Anto yama nan pa kualke informashon, pasobra e ta un trato di ekselensia ku rèspèt. Pasobra nan merece respet, e grandi. Anto 731 3366. 731 3366 ta e number di telefon. Las Palmas Restaurant ta keda na Hotel Victoria, pabou pabou di e pump station di Dichi aki den final di Caya Grandi tin un pump di gasolin. Pabou di dje bo ta e Hotel Victoria. Awel den edificio ey, bani pabou ey, manera bo yega di pafó bo ta yega, porta ta habri automatico. Y bo ta bay na Las Palmas, bay saborea bo cuminda, ya fo'i trempan caba bo desayuno ta warda bo, ya, fo'i shetor, webo perico, bo empaná, bo batido, ey, echt un, bo sa, un hende cu conoce un bon, un bon desayuno colombiano, awel, bo tin cu bishita e lugar aki. Anto awe. E special ta pa djesinku eldo, ajiaco santafereño cu aros de palitos, arepa patacon y picante, of pollo guisado, galiña stobá, cu batata y yuca guisado. Ah? Tambe patacon y aguacate. Kico mas bo ke? Y e menu tambe cu nan tin pa bo ofrece bo. Pasa un rato, pasobra bo tin pa dal un porkchop y nana, brother. M'a gust'é masha. Pa bo sa. Aruba nos ta ranca sali, ey bati riba e porta pa mi, hòmber ta bobo, e ta morto ta biba den. Shownan, awe nos ta bay ranca sali, pasobra nos tin hopi informacion pa bo y nos tin un noticia cu nos investiga awe, despues cu nos a mira un publicacion di un colega di nos, pasobra nos ta un website di pueblo, anto como cu nos ta un website di pueblo, semper nos t'ey pa yuda e pueblo tambe, pa yuda e pueblo di Aruba. Esei ta e motibu tambe ku awe nos ta bai toka un tema, pero segun mi nos tin tin un nos tin un situashon, kin lo bisa bo? Ku ta pasando na Aruba en kuanto hendenan ku ta trahando i ku nan ta abusá di nan komo trahadó. Dikon? Pasobra nan tin un status no legal ariba Aruba. Bo komand'é? Awor tin hende, ami konosé, ami konosé un minister ku dia ku el a kai será, nan a persiguié penalmente pa motibu ku nan a haya ora ku nan a tira un, bin na su kas, bin listra, nan a haya un persona trahando i nan ku no ta tin un permiso válido e momento ei. Pa komand'é? Anto awe nos ta bai toka e tema pasobra aparentemente na Aruba, na Aruba nos tin famia real. Mi mester bisa bo ken ta famia real. Nos tin un famia real ku nos ta konsider'é òf nan ta kere, pasobra nos no tin miedu di nan, nan ta kere ku nan ta untouchable pasobra nan ta nan ta na poder. Anto tipo di konan asina Mi ke pa Lanse Sherje bo sa ey bosonan a bosonan den Vondelland paga boso radio pasobra paga boso radio no gasta boso data ku nos pasobra bosonan ta boso sa esun ku boso kier boso ta persigi pasobra awe mi ta mustra boso kon korupto a boso na Lanse Sherje ta bosonan hunto ku RST jullie zijn un heleboel corrupte mensen corrupte regisseurs. Boso ta achtervolg esun ku boso ke. Ora toka ora toka sierto grupo, bosonan ta manera ronka bai. Ronka boso ta ronka bai. Pero awe nos ta mustra boso ku prueba kon weganan ta tuma lugar ora ku yega na un òf mas mandatario. Di e pais aki, den e gobernashon aki. Ta men no ta kuestion di, bo sa, pero aki rato nos ta mustra bo kiko ta kiko ariba e asuntu aki. Pero prome ku mi bai den parti aki, mi kier a laga boso skucha, so Patrick tok tin un anunsio prome ku nos bai na e tema ku nos ta bai trese pa boso awe enkuanto un famia pasando den problemanan serio Cu un status ilegal, un señora cu hasta duna luz Aruba, nos a bay investiga, nos team investigativo a cuminsa investiga na momento cu nos a mira un colega di nos haci un publicacion, nos di nos tambe ke yuda, ok, anto e ora nos di nos ta bay yuda, pero prome cu nos bay riba e tema importante aki, delicado awe, y delicado, pasobra kinan tin un hende entre bida y morto, Benta den hospital y aparentemente ni maske nan bisa bo cu ni maske nan bisa bo cu e e trato ta un obligashon. Un hende ku ta malo, tòg den sierto forma nan ke deshasí di dje, sak'é, etsetera. Manera di papia. Sin ke tin plaka. Ke men, pa bo komprondé, no? Pero e koki tin un komienso, kon el a kana te ke a yega awe unda ke ta. Pero aki rato bo ta bay scucha. Pero nos tin un anuncio importante pa pasa, caminda un persona conoci na Aruba a bay sosega y perde bay recibi informacion awe. E ta un persona cu nos conoce den e mundo financiero, e mundo bancario. Masha masha poco hende den mi bida mi tin miedo di dje. Saki tabata un di e hendenan ku mi tin miedu di dje. Mi ta kòrda e tin hopi aña na Aruba Bank i ora ku nos a kuminsá hasi servisio di relashonnan públiko pa Aruba Bank, e tempu nos a atendé ku señora Shanul Baker. E tabata e marketing manager na Aruba Bank i mi mester a haña un oudiensia ku señora Marcelin. I tabata un di e poko reunionnan den mi bida ku mi a bai nèrvioso. Mi hasta tembla, mi ta tembla pasobra e señora aki ta un señora masha poderoso i masha fuerte. I el a ripará ku mi tabata nervioso. Anto el a bisa mi, Dikon bo ta nervioso? Mi si, Bo sa, mi a skucha asina hopi di señora, anto mi a bin prepará pa e reunion. Anyway, e reunion a bai bon, nos a keda hasi Aruba Bank. Te dia djawe nos ta manehá e kuenta di Aruba Bank pa relashonnan públiko etsetera, monitoring. Pero na aña 2014, señora ki, 2013 nan a. Nan a detektá kanser. 2004 el a tuma su retiro di banko, el a disidí ku e ta bai Merka, e ta bai hasi su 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 e ta bai atendé ku su asuntu di pechunan, el a kita ámbos pechu si mi ta kòrda bon. I al 2016 el a anunsiá ku e ta kanser free, danki Dios, sinku aña pasá. Nos a keda ku masha bunita amistad. Asta despues ku el a bai for e banko, ki ora e bin Aruba e ta yama, nos ta bai topa i i kada pas un luna, dos e ta yama kontakt, puntra kon ta na Aruba, kon ta ku politik, kon ta ku gobernashon, kon ta ku banko, etsetera. I aunke e ta biba leu na Merka, e ta keda hopi pendiente, semper nos ta yam'é pa un konseho, un pregunta i i semper habrí pa yuda. I un persona ku ta hopi Sali pa e hende muhé, un señora ku ta sali hopi pa esan di koló, e ta defendé su koló mas hopi mes, señora mes ta nasí na Trinidad, e ta un trini i ta bon por papia nada ku ku hende muhé ta ménos ku hende hòmber paso ta guera ta bai ku bo i bon por bisa nada tampoco ku un hende koló skur ta ménos ku aki ta hendenan ku ta ta defensor grandi i nos ta ser un mas bunita amistad. Lamentablemente hopi bia speed e e enfermedad aki di cancer ta hopi traicionero y y y aunke ora nan bisa bo ta cancer free bo sa bo ta bo ta pidi Dios echt cuida e hendenan aki pasobra hopi bia e enfermedad ta bin bek despues cu un furia ainda mas grandi bo corda tempo di defunto Watty Vos tambe un dado momento el a bay Merca cura bin bek e cancer a bin mas duro ainda. Y den e caso aki mescos. Cancer bin bek y señora bay cu su cu quimo etcetera. Semper ta saca potret ora ta haci su quimo ta bisa nan ke ta fuerte ta bay p'e. Lamentablemente den fin di siman a drenta un informacion lamentabel cu despues di ke el a gana diferente bataya na final e cancer a gana guera contra dje pa cual nos kier a expresa palabranan di nos mas profundo condolencia na su yu homber cu ta biba Ta na Merka of na Inglatera ta ta. Su rumannan unda e ta biba, su nieta, nieto, su ex koleganan di Aruba Bank, tur ku ta stima Marceline Richardson hopi tabata un di e miembronan of e tabata presidente asta di Aruba Banker Association y tabata representa Aruba Bank den esaki. Nos kier a expresa palabra di condolencia. Nos a mira den fin di siman hopi di su ex koleganan di banco a Expresá esaki tambe nos kier a compartí esaki cu nos oyentenan awe. Cu señora Marceline Richardson sosegá na pas. A bira diesdos or mas cuarenta minuut. Señora, djis un rato, permití mi un rato, cordando bo tambe ariba Ultimate Landscaping, pasobra bo matanan pa fin di aña, bai busca nan pasobra mi kier pa bo habi december cu un hardin bunita. Anto tur e matanan di Ultimate Landscaping na Nijhofstraat, caminda pa bai Kia, eynan e ta situa. Tambe bo ta haya vitamina pa bo matanan y bakinan di mata masha bonita mes. Bishita nan, nan ta warda bo. Coshina Autentico Crioyo tambe ta warda bo na Palo Blanco, den Schottegatweg West. Eynan e ta situa. Anto nos ta warda bo cu e cumindanan sabroso cu nos tin pa bo. Cuminda crioyo aya na Corsou caminda cu señora Yvonne Quandes ta cla pa cushina e cuminda cu bo kier, e stoba cu bo ta desea. Yega serka nos aya na Kòrsou i nos ta warda bo. Kerstboomlandia ta pendiente. Kla pa bo, sende. Kla pa bo. bo pa bo buska bo kerstboom pa fin di aña bo kas keda hole dushi i bo pone e regalonan bunita bou dje kerstboom, ah, bo pesebre, tur esei. Esei bo ta yena Kerstboomlandia. Ta pendiente pasobra un ora pa otro nan ta yega. Un seis sinku ta e number di forenses pa bo yama nan si bo ta envolvi den un aksidente di trafiko pa nos bin kore Documentá tur cos pa asina ora bo yega na e seguro di bo vehiculo nan por drecha e auto mas rapido pa bo. Smart System Security, e campaña ta on ke tu bay shon. Busca full instalacion di alarma di coriente y nos ta bende bo tambe cuater camera na un prijs di 175 florin pa luna. Full instalashon, 675 kámara di seguridat ku bo por sigui via bo telefon, alarma di di kas, di negoshi, tur esaki Smart Systems tin pa bo i ku patruyanan riba kaya. I bo dak di kas ta lèk awa? Awèl, laga nos rech'é. A to Z Roof and Home Restorations, A to Z Roof and Home Restorations ta drecha bo dak di kas. Nos ta kambia dak, kita dak, traha dak, tur kos nos ta hasi pa bo. I Atco Heavy Equipment tambe ta ei pa bo. Atco Heavy Equipment ta ei pa bo ku nan ekiponan pisá pa rosa tereno, pa lasta container, container pa wara kos aden. Tur esaki nos tin pa bo na Atco Heavy Equipment. Yama nos pa nos yuda bo. Ida Sam Services ta kla pa drecha bo airco di auto. Si e ta dañá, nos ta drech'é pa bo. Nos ta bai kontinuá, pasobra nan di ku Paskel awor ta bula dron. Ey, abo ta bula dron, brother? Ey, bo dico? Locura! Ey! Ay ta ey, ey Moncho! Bo ta wena wak pitufo, ruman. Ey, check e post pa mi, hom. Nan manda un screenshot di Ami, post. ami, ami, ami loke mas mi gusta E comment ta di mi amigo di Edmond, Ku no loke e barbaridatnan ke ta skibi so e tin ku defende gobierno so si no ruman homber ta bai kas henter famia ta perde trabou ta tur ta biba riba kustia di gobierno esei no ta e problema ke ta defende so komo su ruman i komo e PR di mep esei tin ku hasi henter dia dos kos mi ta gusta ku ta remarkabel e kantidat di hendenan ku ta lesa su postnan e kantidat di hende ku ta reakshona ku ta hopi poko. Hopi poko. Mi men, E tiki ami, hende ta ami, ami ta reacciona. Edmond, mi no ta skibi mas riba Facebook. So, Juist, pa mi pasobra haya ta tiki, palo so bo ta pa mi haya. haya tiki reaccion asina aki, tiki likes. Sei ke men hende di asco di bo, hermano. I esunnan ku ta comment? Anto esunnan ku ta comment ta lastra bosnan. Ke men esei ta pa bo haya un bista di e situacion. Awe Edmond a lanta loco om te kere e, e, e. E e e desayuno di djasabra no a kai bon. E webo a kai E webo dwars. a kai dwars djasabra. Anto di awe el a disi bai skibi ku ta sospechá Patrick i Speed a manda bula drone riba kas di minister. Amigo, amigo, bèrdat si ta ku bintikuater ora no tin un ni dos, tin tres drone. Pero e dronenan ei nos no ta usa nan pa bula riba kas di niun minister pasobra nos no mester. No ta nos style. No ta nos style. Ke nos no hasié nunka i no tin motibu di hasié tampoko unless ku tin un suseso pasando na kas di un ministro. Pero ta hende grandi nos ta. Nos ta den wega na aki ruman. Awor konta ke kòmen? Awor bo a bai wak kòmen. Bai wak kòmen kiko por soportá hende ta kere Edmond, bo. Anterior el a haña un G. Daniel Vingalo skibié, Ta hasi dolor ku boso gobernantenan ta kuenta so, ta daña kuenta so, hasi deshasí ku plaka di pueblo, nan ta saka nan keshi i boso no por ku esei. Si bo ta kara stret, bo no mester wòri ku nada. Otro hende a skibi, What's the deal? Esaki ta Carmen Peltier Wilson. What's the deal? Tur kaminda di mundu tambe ta usa drones pa notisia. Mas abou mi ta bira busca nan ta busca manera pa cera speed cu Patrick paso berdad ta haci dolor. Awor mi ta buscando un comment cu por sostene bo. Nos ta buscando un comment Edmond cu ta bisa bo si berdad ta un cos malo. Abuso Abuso pero nos no por hañ'e. He ta hari bro. Wak eran don Jesucita Jesucita Candelaria Gonzalez Miguel. A bay over cu su te. El a bay over cu su lechi segun mi ta te ta ta pero. Ke men e. Ora bo ta hari riba nan. Pa ke esaki? E ta hari bo ruman. Ay. Ta bisa bo no. E e e anyway Edmond e no atrobe fail. Bo a bai purba paso pero no sa di kon bo ta hasié. Paso boso sa kiko ta bin awe. Boso sa kiko ta bin. Paso anos den e noticiero aki no ta papia pa papia ruman. Nos ta papia ku papel den man. Anto kore bai yama Landsrecherche, bai yama nos amigo Nicolas na VDA pa investigá unda Patrick ku Speed ta haña tokó. Awèl, esei yama libertat di prensa. Dia, dia ku nos no por papia e bèrdat ku prueba den man, anto mi ta wòrdu será, pasobra mi no por bisa e bèrdat aunke mi tin prueba. Anto yori mi no por biba na Aruba mas. Anto yori no tin libertad di expresion na Aruba. Dia den e noticiero aki nos bisa algo cu nos no tin prueba of abo ta sinti cu nos a abusa di e di bo of nos a bisa un mentira riba bo, bo ta cana bay ta cu e cay e John G. Imanstraat na corte, bo ta entraba un caso anto eventualmente huez lo pone nos rectifica si bo tin razon. Tanten ku ta asina, anos por hasi nos trabou. Ta p'esei nos ta ei. No bin ku ni menasá. Mi ta mira un gai, ta keme Gerald de Mey pone un kos den weekend, Speed a dead man, dead body. Ey, Hermano, Speed ta kana su so, no ruman. ekspresá, Unda ke bai, e ta bai su no so. ekspresá menasa di morto riba Facebook, mi amigo. Bo ta yama den problema. Anos, anos, anos no ta bai haci nada. Nos no ta bai polis pe coi loco ni mas nada. Nos a costuma ta 30 aña nos sin e coki. Un comi bo bisa bo si como yu di polis. E homber un dia bo ke mata bo no ta pone riba Facebook. E ta yega ta dal bo un bala mata cla. E guy cu ta pone riba Facebook ta spanta balente. Awor mi a wak riba Facebook e portret ey cu Glembert y Connie. Mi por magina ken a manda bo amigo. Pasobra el a manda den chat group, awor nan a manda bisa den chat group, tin un sapo aki den. Nan ta manda yen hende yama Patrick pa check ken ta lek. Ruman, boso mes ta lek. Un hende ey den ta lek tocó di Glembert Cruz na Enfoke na 24 ora. Si no, nos no por sa toch. Ke men no yama puntra ta ken. Check e spiel, anto boso ta bay haña e ladron. Paso, Glenberg, ba yena bo mes, rondona bo mes ku hende ku ba tuma, paso hende bisa bo tuma, pero bo no ta konfia hende nei, e hende nei no ta konfia bo. P'esei bo ta den tantu problema awe. Bon, bo ta den problema pasobra bo mes tin ku bo kurpa den problema tambe. Tin un koma kayente mi babo aki. Pero nos ke yuda bo. Nos ke yuda bo. Pero ta dificil. Ni mep su fraccion no por yuda bo. Ta dificil. Ta dificil. Pero ban cuminsa awe cu e e mas reciente. Nos ta cuminsa di patras bin dilanti. Awe fraccion di mep a tene un conferencia di prensa y manera semper 24 ora claba na tur. Nos ta bay di tur. Nos ta pasa di tur. Y awe señor Berlis. Berlis tin un preocupacion. E ta Berlis cabe bira parlamentario nobo nobo y e ta preocupa caba ku asuntu di hendenan ku ta abusá di nan trahadornan doméstiko, señoranan ku ta traha den kas, hasi kas limpi, kushiná, wak pa muchanan, e ayudantenan den kas. E miembro di parlamento aki di mep a sali awe bisa ku segun nan, segun mep, tin abuso ta tumando lugar. Berlis. Manda bo ta. Manda bo ta, meneer. Manda bo ta. Ma bisa bo, dia bo bira parlamentario. Aki rato yega. E slanan ku bo ta bai haña Berlis no ta di avp, no ta di mas, no ta di Akshon 21, no ta di oposishon. Ta di paden mes. Ta di paden bo ta hañ'é. Djis bo ta sali, un ta sali un muher medio hòmber, medio hòmber, medio muher di babou ei, bin dal bo dos wanta. Nan a usa bo awe Berlis. Pero laga pueblo mira kiko ta preokupashon di Berlis, pasobra dor ku Berlis a bisa ke ta preokupá, anos a bai kuminsá investigá dikon e ta preokupá. Pero ban kuminsá na e preokupashon promé. Adelante mi amigo Berlis, miembro di parlamento di e frakshon di mep. Di algo ku ta hopi importante i mi ta kere ku e no ta algo ku ta wòrdu tresí hopi dilanti. E ta e situashon di e living matesnan, e personanan ku ta bini, hende ta buska nan, hende lokal ta trese nan di afó, nan ta bin kinan nan biba pa traha den e kasnan, den e diferente hogarnan di nos residentenan, siudadanonan, i nan ta bin hasi trabounan manera nan ta wak pa e muchanan, nan ta bin pa hasi limpi. I mi kier a trese, mi kier a trese esaki dilanti pasobra mi kier a konsientisá e pueblo di diferente situashonnan ku ta sosodiendo ku e personanan aki. Ta asina ku tin 4705 permiso aktualmente a wòrdu saká pa e personanan aki i lamentablemente tin diferente situashonnan ku e personanan aki ta wòrdu abusá. I mi ta bisa esaki pasobra e ta manera tin un sklabitut moderno. Mi ta kere sigur sigur ku anos ku ta kinan na Aruba den aña 2021 esaki ta tipo di kosnan ku sigur sigur no ta aseptabel. Si ta un di e kosnan ku ta sosodiendo ta ku e hendenan aki ta bin traha, kòrda bo nan ta hendenan humano. Nan ta vulnerabel i nan ta bin djafó, nan no tin famia, nan no tin yun hende pa rekurí na dje ora tin kosnan ta sosodé nan. Anto kiko ta pasa awor aki? Bo ta haya ku nan ta den e situashon aki i nan ta wòrdu nengá nan derecho di pago, nan no ta haya e overtime pagá, nan no ta haya nan dia liber, nan no ta haya nan dia di vakansi. Anto mi ta bisa, tur e kosnan aki ta hankrá den lei. Den nos arbeidsverordening, den artíkulo bintitres, bo ta haya ku tur esaki ta wòrdu spliká i tambe tur esnan ku ta buska e personanan aki di afó ta wòrdu spliká na dao tur e voorwaardennan ku tin di A te ku Z riba e derechonan ku e personanan aki tin. Korekto. Como de speed, pasobra kere ki e parlamentario bisa na na labor Arbeidsverordening na na i na DPL na labor nan ta splika e garantsteller esun ku ta buska un señora pa ama di kas pa traha na kas ayudante di kas nan ta splika nan nan derechonan ok kei ta miembro di parlamento señor Berlis na palabra e ta bisa ta kondena mep ta kondena hendenan ku ta abusa di e ayudantenan den kas. Anos tambe ta kondená. Anos tambe ta para pasobra esei ta abuso. Bo ta bin ku un hende afó pone traha, keda sin pag'é, pag'é ménos i. Bo no ta pidi su permiso p'e. Aha. En tin Bo ta pone azv. traha ilegal sin ke tin permiso. E no tin azv. Kòrda bon, bo mester paga mil florin pa aña pa e ta sigurá. Anto hopi biaha e hendenan aki no tin azv. Ta komprendé? Pero e ora ei nos a sigui, nos a sigui, nos a skucha e miembro di parlamento di mep. I ta kòrda bon, preokupá? ora mep papia i ora un hòmber manera Berlis ku nos tin hopi rèspèt p'e, bai kuné, Pasobra. nos bai skol huntu, mi konosé di mucha, e ta un hende di Dios, ta hende ku ta e ta un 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 sirbidó di misa etsetera. Dus ora ku señor Berlis papia, en todo kaso akinan nos ta masha pendiente, nos ta skucha. Di bo ta sona? Si, si, pero mas pa ke gau. No bai rabia ku mi den hende. Di bo kai? No, di di bo zona ke tu bai. No, no, ma no, oh, di mo zona ultimo no. Oh, no di zunda no, concha, zunda tu enda. Pero ori, e señor Berlis, ora señor Berlis papia, a nos ta scucha. Ante ori nos ta bai check. Nos ta bai ripara cu nos colega John Watts. Tambe ta preocupa. Cu tambe ta preocupa. E ta usando mesun sistema di binticuatro ora pa scucha pueblo. I e John Watts ta hopi cerca den Cocolicio. Pasobra ta no me no me, e cu nan, nan cu ne. Ta nos brother ta, pero ta hopi a banda, anto ori si John Watts mes ta preocupa, anto ori nos cu ta sinta aki for den strafbank nos ta dos bia mas mas preocupa. Y John Watts ta aplicando e mesun maneho di binticuatro ora, esa pa scucha e pueblo, scucha e denuncianan di pueblo, y el a bay scucha un manera akinan, anto nos ta bay comparti loke John Watts a expresa paso. Di un tata preocupa cu un status ilegal. Cu su baby a nace na Aruba. Y e mama awor benta den hospital. Malo, segun mi tin covid tambe, e ta malo den hospital, anto niun hende pa paga paso en di azv paso ta ilegal. E koki ta un, e koki ta un, esaki ta un otro capitulo di dje, paso tin mas ta bin. Ate ban scucha, pero paso nos a bezig ta build up e caso shownan, pa despues nan bisa nos, nos a papia un koki for isla. Basá ariba esaki, nos a bai investigá. Pasobra nos ke yuda. Nos ke yuda. Pero nos a topa ku kosnan ku ta hole. Anto ori John Watts bisa nos, Kiko ta e problema ku e famia aki, John? Este, vengo por aquí para, para darle explicación todo lo que en verdad mi señora está pasando. Y bueno, aquí normalmente este, ella, ella dio a luz aquí en Aruba y entonces eh, le hicieron cesárea y todo, yo quedé con, con, esa, con esa deuda, pero eh, desde ahí, de ese momento yo, ella quedó como que mala de, del nervio asiático y desde ahí empezamos buscando eh, personas que nos ayudaran, eh, allegados, eh, fuimos a muchos doctores, pero aquí económicamente, como no tenemos un estatus legal, este, realmente eh, nosotros buscamos los medios, yo trabajando y buscando la manera, pero nunca daban con la información lo que tenía la, eh, mi esposa, pues, lo que tiene ella en general. Este, pedimos también este, hacer una resonancia y la cita se hizo y todo, pero esa cita duró cuatro meses, cuatro, cuatro meses para que ella la, la pudieran ver en el hospital, porque tampoco pueden atender en el hospital. Eh, bueno, resulta ser que eh, ahorita tuvo una quemadura de tercer grado y la quemadura de tercer grado le tuvieron que raspar, operar, llevarla a quirófano. Y, y la tengo casi dos, dos semanas internada ahí en, eh, internada al hospital. Este, yo realmente, hoy me la van a dar, yo realmente necesito por lo menos de que me ayuden cualquier aporte que, que tenga. Le, le agradezco aquí a Aruba que por lo menos que un granito de arena, cualquier cosa para uno, para poderla sacar a, a un especialista en Medellín, porque ella necesita tratamiento, porque el resultado que arrojó la, el examen fue que tiene un tumor, entonces necesito de su ayuda, por lo menos de que le agradezco a todo el pueblo de Aruba. Claro, nos a sinti cu e yamada aki a bin pa nos tambe di binticuatro ora y si caminda John Watts ta, ta nos tambe ta, pasobra John Watts ta nos hendenan. Anteor nos a bay check, awel, bo sa ta ken e señor aki ta? Con nos Y por con yud'é? e, con nos por yud'é? Ki mishi un señor na Aruba ta duna luz, un tin azv, awor ta malo, kemadura, ta den hospital. Ta unda Su señor ki ta situacion traha anto? ta Di ken hopi ta, delicado. ta ken a bin cun'é? Con e ta biba? Anterior nos a bay Nos a coba. sa pa cuminsa su nomber. Nos a sa su nomber. Nos a sa su nomber. Anto nos a bay check e ora y e. Nos a pone nos team investigativo traha. Traha mesora. Pasobra nos a traha aki nan ta 30 hende traha no. Ke men aki nan nos tin mas trahador ku Recherche Bureau Oranjestad. Pa bo tin un bista. Henter Recherche Bureau di dar. Henter e dar. Anteor nos a cuminsa check nomber, bo sa, via nos contactonan, nos fuentenan aki, aya, check ta ken e señora Lugo aki ta. Nos ke bisa su nomber, nos bisa su fam ta Lugo, pa nan sa cu nos, Lugo Navarro, pa nan sa cu nos sa tur cos, bo ta mira. Anteor nos a bira ripara cu e señora aki ta na Aruba, el a yega Aruba ora di tiramento di pagara, 31 di december 2018 el a drenta Aruba. Tres aña pasá. 31 di december 2018, aeropuerto a bou huma di Pagara, e señor aki a yega Aruba. Anto nan a pidi permiso p'e 24 di october 2019. El a yega Aruba y el a bai 31 di traha. december 2018 el a bai traha. Esun ku ta traha p'e pidi permiso p'e na fin di october, 24 di october na 2019. Dimas a contesta nan na juni 2020 of ta 6 di januari 2020. Anto el a haña un afwijzende beschikking pa huishoudelijk personeel. Eerste aanvraag, no? Ta promé biaha. E men Aruba, ilegal, nan a pidi permiso p'e, nan a nenga su Dimas a neng'é. I nan a bisa nan dikon tambe. Anto e motibo dikon, segun Dimas ta skibi kinan, Bij controle met immigratiesysteem Radex is gebleken dat betrokkenen zich al hier op Aruba bevindt sinds 31 december 2018. De eerste aanvraag dient u af te wachten in het buitenland. U bent momenteel niet in het bezit van een geldige verblijfstitel. Uit controle van de door u verstrekte gegevens is gebleken dat u niet voldoet aan de gestelde toelatingseisen voor deze verblijfstitel. Voor het verkrijgen van een vergunning voor inwonende dienstbode, um, is die medische zorg, moet een bewijs van een brief door een medische specialist over, overgelegd worden. Tande somewhere skibi ku um, uit ambtsberichten of controle blijkt dat u illegaal verblijft of werkt op Aruba. Dus na Dimas nan sa Ku bo ta na Aruba trahando ilegal. To bo no por pidi permiso e ori. Locual por ta ta normal pasobra un ta prome. Pero esey no ta tur. Awor nos ta bay check pero ta na unda e señor aki ta traha cu awe ta malo den hospital. Cu un tumor tambe riba Cu dje. un tumor. Anto niun hende no ta para responsabel p'e. Niun hende no ta pagando p'e. Nan laga e benta den hospital einan. Esun cu a pidi permiso p'e. Ta Glenda Filomena Cruz, Cumaná 84. Bo conoce e adres ei? E ta cas di Betico Cruz. E ta cas unda Minister Glenbert Cruz tabata biba te cu algun tempo pasa. Mi ta kere na 2018 ainda ta biba einan. Cumaná 84. Esun cu ta e email pa Dimas manda pa pa e señora ki su permiso, esun ta kere e aanvraag. Nan a pone riba nomber di un hende pero e ora bo ke mail pa nos regle. Bo tin ku mand'é na gisetfcruz@gmail dot com. Straño, no? Chief of Staff di Minister di Labor, Gisette Cruz. Òf na admin at gfclaw dot com, ku ta Lalo, e ruman muhé, ku ta hurista na ofisina di Minister Glenbert Cruz. Splica mi abo woshon. Bisa mi si nos ta robes of mundo ta riba su cabes. Pasobra Paul Croes a bay cera y Paul Croes, Penalmente a worde primo di Glenbert Croes, a worde penalmente persegui pasobra nan a haña un ilegal den su cas, siendo e ta ministro di labor. Un hende cu den un proceso di permiso. E ta den proceso. Awor splica mi si minister Glenbert Croes Sea ku ta na su kas mes òf ta kas di su mama òf kas di su mayornan ku maná 84 ta empleá un ilegal, un señora, ama di kas, ayudante di kas, fe 2018 ta na Aruba, ta traha einan ilegal, dimas ta neng'é permiso, ta want'é einan, awor e señora duna lus na Aruba, Señora bira malo den hospital benta complicacion E pisa. ta entre bida y morto, ok, awor aki e tin tumor, buscando un air ambulance, nan no sa con pa manda, nan ke saké for hospital hasta parce pasobra nan ke men E ta paga. cuenta ta subi. Y ora cu nos a bay investiga a resulta cu a resulta cu Cumaná 84, mira Glenber ta biba, tabata biba, ta caminda cu E señor aki trahando ilegal tabata biba. Ora nan a pidi su haci su peticion, e ta traha como dienst, como e otro vez? Dienstbode. Dienst inwonende. Inwonende dienstbode. Wel, esey. Anto a resulta cu e persona aki su papelnan, nan a manda peticion aden, despues ke tin un par di luna trahando ilegal na Aruba, Despues nan a nenga su permiso, awor el a haya complicacion na Aruba y el a haya un yu, el a haya complicacion, e ta na e ta na hospital, e ta den cuido, e ta e ta wordo cuida, ke men Aruba esaki si ta un problema. Anto mi ke sa unda unda husticia ta pa tipo di cona manera esaki. Ke men bo tin un señora menta pa bao ya cu problema den hospital. Kemadura serio na kurpa, aparentemente na e parti patras komplikashonnan, no, segun mi ta kemadura di kandela, segun mi ta medikamentonan a pone ku el a su kurpa lo a habri, kemadura patras etsetera. E tin un kriatura di ocho luna, e no tin su papel, no su sta. Wak, awoki bo por kore bisa, ay ta ilegal ta sak'é bent'é mand'é su pais. Ken a tene na Aruba? Ken a tene na Aruba? A manda pidi un petishon, nan a nenga su permiso, mens keda tra. Dikon nan a bin na neng'é? Pasobra a konstatá ku bo a bin Aruba, bo ta ilegal, bo no a warda bo permiso pafó, i esun ku a pone bo traha. No ta para responsabel pa bo. No ta para responsabel pa bo. Anto ta nada mas i nada ménos. Ku famia Cruz. Famia Cruz di Famia Real. Cumaná 84. Awor mi ke bisa. Minister di Labor! I di Integrashon. I di integracion. Ke men, mi amigo, kon yama bo pelukero ei? Clyde. Nos amigo Clyde. Un ta bo so Glenbert ta gaña. Un ta bo so Glenbert ta laga na mitad caminda cu bo vergunning. Den cas tambe la Ni gaña. e señor ayudante di su mama e no por a regla. Ke men abo, ta ken ta bo. Nan ta gewoon gaña bo ruman. Hunga cu bo. Sa Hunga cu bo. Pasobra esun cu ta duna e con aki, na final. Esun ku ta disidí ora ta saka stranhero afó ta Minister di Hustisia. Pa por evitá ku mas lat nos ta bai tende ku nos ta papia kos ku no ta bèrdat, at'e aki. Pa boso mira. Bo mes por les'é. Bo mes por mir'é. Huishoudelijk personeel. Bo ta komprendé? Afwijzende beschikking. Para, para, para. Promé ku bo kusa les'é, Lansi Sherge, wak e kinan, wak e, mir'é, wak e bon. Pa bo hasi bo trabou, ok? Pa bo bisa mañan, no, e gainan aki ta, no, nos, nos ta maneha tempu di Nel ta zwaai ku papel, anto hinke bo brasa Ateki, riba. meneer de procureur generaal uit Bonaire, no ha, no bin Aruba vakantie, meneer PG, aki tin trabou, aki tin trabou, paso mi ta pa defende Paul Croes kinan, paso mi ta hues. Pero e lei mester konta pa tur. Pero e lei ki mester konta pa tur Croes. Bo ta comprende? Yu di Betico Croes of yunan di Betico Croes no tin otro ley cu yu di, ta con yama Tati Paul? Edison. Edison Croes, cu ta meu ruman di, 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 ta meu ruman di Betico. Pasobra e tempo di Paul Croes, magina bo no, magina bo oyente. Tin un hende ilegal na bo kas ta un fayo atministrativo, dimas ta na bo un but. E chèns ta hopi grandi ku ta promé bia bo ta haña un nul un nul tarief boete. Ken bo ta haña un but di sero florin komo un tipo di atvertensia, un waarschuwing ku si un bia mas e koki pasa bo, bo ta bai haña un tremendo but segun mi di mil florin. E promé bo ta haña un nul boete. Asina tur hende, Paskel, Andrade, asina ki nos haña nan haña ilegal den bo kas, esei bo ta haña. Un administratieve boete di Dimas. Pero dor ku ta Paul Croes. Ku ta minister. Ta minister i tin un set politico pa kaba kuné, di ripiente nan a bai koba den lei, anto nan a bin saka for di un. Un artíkulo. Un artíkulo for di un sombrero, ma nan sak'é pa un konènchi, anto nan a bis'é, aha, e ta misdrijf. Tin un ilegal den bo kas, un misdrijf, i abo Paul Croes, bo tin un voorbeeldfunctie, bo ta bo ta minister, bo tabata minister, abo no por tin un persona asina aki den bo kas. Ok, nos por nos por diferencia di opinion cu hues, pero hues ta dicidi, anto yori ta hues ta manda, p'esey tin un hues, nos tin un estado di derecho. Awo ami ke puntra, señor Gerritsen, oficier van justitie, si bo t'ey ainda, e mesun maneho cu bo a hiba, Frans, Frans Deutekom! Meneer Frans Deutekom, advocaat generaal, E mesun lineal ku bo a midi Paul Croes, kon bo ta midi e primo, kon bo ta kon bo ta midi e chief of staff, e hefe di Ministerio di Integrashon i di Labor, Gisette Croes. Na 2017 Gisette a bira chief of staff. Na 2017. Na 2018 nan ta trese un hende Aruba pone traha ilegal na kas di mama Na Cumaná na Cumaná 84. Na 2019 nan ta pidi permiso Dimas ta nenga nan y awe ta na 2021 ainda señor ta ilegal. Segun mi Augustus ainda tabata traha ku nan si mi no ta hera. E señor ta te ultimo te ora ku el a bira malo. Anto bo laba bo man bo no ya. Ami sa ku ora bo bin ku un stranhero Aruba e traha na bo kas Abo ta responsabel p'e. No hospital, no bent'e manera ta animal e ta den hospital, anto laga Land Aruba bai cubri e gastonan na azv. Abo a trece tur tempo toch? En traha na bo cas, en haci cas limpi, en en laba baño, En yuda bo mama. En yuda bo mama, en cushiná, en cambia slopi cu klechi cama pa boso famia. Y segun mi el a bai mas cas tambe di e famia pa haci cas limpi. Paso ta pensa cu nan por saké toch, paso mi ruman, mi. Mi yu ta minister. Ta meun kos di Paul. Kos ta bai bon te ora kos bai malu. Ta meun kos den bi Paul Croes ku boso a bisa ta malu, pero awor ta bon. Señor Ursel Arends, minister di integridat, bo ta oke? Nos ta mira koki robes of nos ta wak e bon? Señora Evelyn Wever Croes, abo ta lider di gobierno. Mi ta sigui bisa, mi ta sinti Mi ta sinti, i mi por ta robes, ta hende mi ta, mi por ta robes. Mi ta sinti ku señora Evelyn Wever Croes a duna señor Glenver Croes e dos karteranan aki huntu pa e bai choka kuné. Paso e sa ke kosnan aki ta bai pasa. E sa ku loke a pasa ku Clyde ta bai pasa ku tur hende. Entregá un petishon pa un permiso dia 22 di novèmber, hañ'é dia 23 di novèmber, na dia ku e buelo humanitario ta sali. E kosnan aki ta bai sigui pasa. Pero nos tabata sa, tòg? Nos tabata sa ku si bo duna pushi, bis'é bai kuida piská, na final e ta bai komé. Pero nos hasié tòg. Ata aki. Ata awor, kas di mama di minister Ta hasi di ilegal. mensenhandel, mensensmokkel. Mensen, awor e señora Richardson Bars. Kiko señora ta pensa di esaki? Señora ta traha dos aña ilegal na kas di mama di minister. Awe señor ta benta malo den hospital. Niun hende no ta para responsabel p'e. Niun hende no ta bin ku un credit card, ku un karchi ATM bisa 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 hospital ami ta paga. Pasobra ta hende ta. Ma lag'e haña yu na Aruba, ma lag'e biba na mi kas. Awo mi mi ta para responsabel p'e. Awo òf tin otro maneho. Si ta na kas di Patrick Paskel e ora ta un problema. Si ta na kas di Nelson Andrade e ora nos ta persiguí. Pero si ta na kas di minister no. Minister tin otro ley. E ru e yunan di Panchico ta diferente, Edison cu Betico ta otro, pasobra nan yunan ta wòrdu maneha diferente. Splica nos. Pasobra pa mi ilegal den cas di Juan ta mesun ilegal den cas di Pedro. Ilegal ta ilegal. Ley ta bisa bo tin cu bay Dimas prome, pidi bo permiso, haña bo permiso, laga e persona bin traha na Aruba. Segun ami ta asina ley ta. Ta parse ku awor ta diferente. Ta parse ku diferente i awor e señora aki ta den hospital. Su kasá a bai serka John Watts, nos amigo, kolega. Einan ta kaminda nos a kuminsá. Paso ora Nos sabi ke yuda. Nos ke yuda, nos ta John Watts, nos ta bai yuda bo, nos ta bai wak ken e persona ki ta, ta di unda nan a, ta ken, ta ken a bin ku un hende traha ilegal na su kas, anto keda sin kuid'é, awor ke ta na hospital, ta ku inhumano, ta mensenhandel, mensensmok. Esei ta preguntanan ku abo John Watts mester a hasi nan tambe. Awor Pero John. anos ke yuda, nos tin bai, oke, ban wak ken e señora ta Nos pa a di nos para ku yuda. John, abo no por bai hasi e pregunta nei, paso e kontrakt a stòp, pero anos no tin un kontrakt ku nan, ke men anos ta lòs e. Kon ku para keda, pasobra nos no ta depende di gobièrnu. Pero Anto, ate adres ei. i nan por bai mil bia zundra, pasobra nan ta zundra nos su dia tòg. I loke nos sa ta ku tur radio mèrdia na Kokolishi ta klabá riba nos i nos ke puntra nan tur. Tur ku ta traha den, tur ku ta kómplise, ki bos ta pensa di esaki? Kiko bos ta pensa? Bosnan ku ta kritiká Speed, Patrick, Lastra, kiko bos ta. Awe awe ora ku nan a drenta, nos kolega a drenta konferensia di prensa, Luis Luna, ku ta esun ku ta handle, un di esnan ku ta handle account sushi di gobièrnu, el a bisa kaba, bon dia, ke el a bisa? Bon dia na tur hende, tambe esunnan ku ta plama odio i discordia riba e isla aki. Esaki ta odio, esaki ta bèrdat. Un señora muriendo den hospital, abo, si ta bo mama Luis Luna, si ta bo mama, ta benta pa bo awe ya. Kiko lo Lo bo gusta? Lo bai e leuk? Lo bai e leuk? Paso nan por e traha ilegal, paso bo mama tambe a bin Ruba, tambe tabata strika na e hende. Bo ta kere mi no sa? Ha? Bo mama tambe yega Ruba, tambe tabata strika na kai hende. Traha honradamente. Honradamente. Pa su pan, Pa kria su yu. kria bo. Pa awe bo ta traha ku poko diabel ku ta abusa di e mesun hendenan. Manera bosnan. Manera bosnan. Bo ta komprende? Pero awor bo tin ku keda ketu, si no bo tin salario fin uno. Pero anos ta depende di gobièrnu, anos por bisa nan nan bèrdat tur dia. Paso nos tin mil sinkushen hende ta mirando nos i ta spera nos bisa e bèrdat. Nada otro ku ta e bèrdat. Paso ata nos a pone tur e pruebanan. Nos a pone online tambe, ki rato bo ta wak riba bintikuatro ora. Pa promé nan bisa no ta bèrdat, ta fake news. Ku ta drone nos a landa. Ta drone. Esaki no hei, esaki no sa den kura bentana ke drone. Esaki no sa den kura bentana, Clement. Den e drone nos a wak vergunning afgewezen, pero bo a wanta hende ilegal den bo kas tòg. Anto awo e señora ta malo, awoki en di mama en di tata, awo lag'e benta. Awo Ursel, poko di nos a manda video, señora di minister kore ku auto paga pa Land Rover. Awo nos a pone esaki pa bo. Awo kuantu mas bo ta bai, ki ora bo ta kuestioná integridat? Pasobra mi ta mira aki ku awo bo di ku bo debe traha un kos ku regla di integridat. No tarda ke reglanan aki, hermano. No tarda. Pasobra ta mientras bo ta trahando regla, tin abuso di regla tumando lugar. Kontra hende. Mensenhandel, mensensmokkel. Abusá di hende. Awor ta hende bentá den hospital bo bou ya. Ba us'é, bo stan, awor bo ta tende ku asta bo sa papia malu kuné, no? Tene ki nos ta hopi serka di yegando poko poko. Yega nos por yega den kamber di e señor ainda, pero mi ta kere un ora pa otro e tin Nos ta ku yega, sali. sí. Pasobra si e ambulans bin busk'é, nan tin ku sak'é. Anto e air ambulance aparentemente ta hendenan aparentemente ta bai yuda pa nan por logra haya e air ambulance aki. Pasobra nos ta moviendo tur caminda pa nos por haya tur informacion rond pasobra ata nos a bai imagina bo nos a bai busca un manera pa nos wak ken señor ta pa yuda despues cu John Watts a pone e koki. John, pobrecito bai sin sa. John, ba bai bon sa den Na. ki bai culpa ki. John, Awo ki. awo ba goya. Danki na bo news. Nos kier bai yuda, nos ta busca drechi ken e ta, pasobra anos ora nos yuda nos yuda completo. Nos a yuda mitad mitad. Ora nos nos a zorg pa e ambulance yega Aruba pa hib'é. Wak ke a pasa awo? Wak ken ta responsabel p'e? Chief of Staff di e meu ministerio ku duna permiso. Esaki ta abuso. Esaki ta abuso. En tin manera bo splik'é. Pero mi ta bai para mira kiko hustisia ta hasi. Pasobra hustisia, nos ta ku boso. Nos ta ku boso. Nos ta konfia ku e vrouwe justisi tin e blinddoek riba su wowo pa e no mira. Nos ta konfia esei. Nos ta konfia den nos estado di derecho. Nos ta konfia ku vrouwe justisi Su wowo ta tapá. No ke no ke tin e vrou justicia tin un doek gel su dilanti of berde su dilanti of un doeki ku un buraco pe mira depende ta ken e ta habri un e ta habri un banda di wowo of e ta ser'é. Nos ta gaat ervan uit ku vrou justicia tin su wowonan tapá i ta trata Paul Croes meskos ke ta trata Glenbert Croes. Pasobra ta ta meun primonan ta ta tur ta nieto di e meun panchico. Pero ta parse ku si bo ta yu di Edison. Nos ta bai ku bo trot den bom, kaba ku bo, horka bo, kaba ku bo politikamente, purba bende bo kas, bende bo konan, persegui bo señora, laga bo yunan pasa den den un situashon fastioso. Pero si bo ta yu di Betico, e ora ta oke. Bon, e yunan di Betico, mi ke men, laga nos bisa kon manera ke ta tambe, no? Mi ke men, e e yunan di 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 nos amigo Edison defunto, e yunan di Betico transporta kos pa Hulanda. Tur hende keda ketu, tur hende lubidá. Pero si bo kòrda nan, nan ta rabia ku nos. Nan ta rabia. Ruman, ta nos a bai transportá droga pa Hulanda. Mi tata a bisa den mi kas, Esun ku mishi ku droga, mi no ta duna niun polis e honor di sera nan. Mi mes ta sera mi yunan. Mi tata a bisa mi na mesa sintá, Mi yu, dia bo mester mishi ku droga, un tiru bo ta haña den bo kabes. Asina mi tata a bisa mi sintá na Dòkter Enriquestraat Djesun na kas. Esei lo bisa mi. Te mi ta bucha. Asina nos a lanta. Ke e norma ei den kas. Santo nos un ta no. Koe mal mucho nos a haci, bo laga, nos ta santo, pero cu droga nos no mishi nunca. Nos no laga cara di nos tata y nos mama na berguensa. Esey sigui sea ta haci, pero como premio awe ta chief of staff. Anto lo bo pensa cu un hende asini a cambia su bida, el a, el a, el a, el a, el a renace, el a bira un hende nobo, e no ta mas den niun baina, e no ta haci con aki. No. Ta bai den chat group di ministerio bisiendo nan, Ey, boso share e koki kontra Speed. Share e ko, a Lotmar, a Lotmar. Ara, e pober Augusto Dubero a bai share den weekend. Augusto, bo konosé mi bon bon. Bo konosé mi bon bon, hermano. Ora bo ta chauffeur di Andin Baker, ku bo ta trese aki tras pa topa mi, bo konosé mi bon bon. Bo konosé mi bon bon. No bin manda ku e loko, pasobra ta mucha mandá bo ta di Gisèt. Pasobra si bo no hasié, bo kontrakt ta para. Ey bo ta. Bo komandé? P'esei mi ta kontestá bo tempu ya. Bai laba e outo bini bo ko pa e kore outo limpi. Nos ta bai guera ku bo Augusto. A bo ta mucha. Pasobra bo ta. Mandá bo ta. Mucha mandá di di gobièrnu. Pasobra bo tabata PDR, bo a bira por, awor bo a bira mep. Hesus ruman. Bo ta manda un bandera. Segun biento ta supla bo ta bati. Mihó bisa di palo pa palo. Ke men abunda un hende bo nos bai di diskutí kuné. Pasobra meskos ku bo, pero un kos bo riba ripará Augusto. Abo ta e úniko kasher. Niun hende mas. Edgar Arends un shere, toch? Ulrich un shere, e otronan di mep un shere, abo so shere. Pasobra mi ta wara kada un ku shere un koko konta bintikuater ora nos ta kontestá kada un. Pasobra akinan nos ta para wanta ko di niun hende gobièrnu. Nos ta pone ko, ah ta de luto legal. Ah ok. E e e nos kinan ta traha pa e pueblo. Dia nos bisa algo ku no ta bèrdat, por fabor, Hiba nos korte. Einan ta kaminda di bai. Hiba nos korte. No bai skibi riba Facebook. Facebook no ta korte. Bai korte. Si nos a gaña, bai korte. Nos mes por hiba esaki. Awe merdia mi ta hiba tur e kòne ki nos a manda nan pa PG. Mi si meneer de PG, ter ter inzage. Bai wak si ta oké. Meskos ku nos a hasi promé ku a bai bira sospechoso. E tempu di avp. A nos a entrega su doshé kaba. Nos a entrega su doshé kaba na Yolanda Pronk. Anto pa despues un par di luna, Yolanda Pronk bin. Nan no yama bo, nan no yama bo. Ki bo hasi anto? Kiko, abo ta fiskal toch? Awel, awoki esaki tambe ta bai drenta, anto wak kin de hasi. Esaki ta situashon, Shona. Esaki ta situashon. Integridad. Ah, nos manda un kopi tambe pa Ursel. I pa señora di Bia. Bureau in. Ah, señora Jeanette Bars? No, señora Mou. Ku a bira hefe di Bureau Integriteit Aruba. Bo trese ta normal, no? Por ta nos ta fout. Por ta ta ok pa un minister of su mama of su ruman muher of e chief of staff tin un ilegal den cas. Kisas ta ok. I kisas si si ta bon, si loke bo haci ta bon, nos ta pidi bo despensa. Nos ta pidi bo sorry. Cu awa na wowo, Nos ta bay, cu nos ta lagrima, cay na rudia, lo bin bisa rudia bo. aki nan. Si, nos ta pidi bo sorry. Pidi bo despensa. Si bo tin rason. Pero e ora si bo tin rason, Gisette, Glambert, e ora tur hende na Aruba mag tin ilegal den nan cas mescos. Mag, claro. O, Pone si ta skibi, traha pa cuida mama, cuida cuida ken, mama, cuida mama ta malo, nieto. mi si cuida mama. Ta ok pa cuida mama. Ami tambe tin mama malo. Mi tambe ta buscando un hende, pero mi por haña un hende cu permiso. Y ami no por busca un hende cu no tin permiso, pasobra bo mes sa. Ta manera que Juliana Straat di biawa nos cos ta yega, bo ta comprende? Pasobra mi fam no ta cruz. Y mi tin cruz den famia, ta fingal cu Paskel, cu mi tin chens. Ami ta purbando via via pa cambia di mi. Bo ta cambia di Bo ta bira cruz of waver? Miho bo cambia pa cruz, Luan. Segun mi den e guera den map cruz tin mas poder cu waver. Paso si ta waver tambe ayo. Esa decision na e momentonan aki nos ke trece pa bo, pa bo sa ki ta pasando. Aki rato nos ta pone e relato completo riba binticuatro ora dot com. Si com, busca co, so djabièrnè bo haya, awe bo bola haya un man. Kada dia bo manda un kos. Pasobra manera bo manda instrukshon den chat group, anos ta en kopia. Anto no bai gasta. No bai yama ruman. No perde bo tempo Gisette. Pasobra kuater aña ta bai lihé. Bon, anke den boso kaso boso ta bai kuater aña, pero e lunanan ku ta spera promé ku Hulanda take e pais ki over, bo no ta bai tin chèns ku nos. Laga nos ta pas, nos ta wòri ku bo. Pero e weganan ku ta pète ku spita bai bula drone riba Glamour. Ruman, mi konosé Glamour bon bon. Mi no tin nada di bula drone riba su kas. Pasobra mi tin nada kontra Glamour, by the way. Ta masha bon amigu di mi. Pero e kosnan aki no ta bon. I e kon aki mi ta sigur ku Glenn ta na altura tampoko. Bon, den kaso di su mama sigur, pero tin hopi kos ta pasa den ministerio, hopi bia e minister mes no sa. P'esei bo tin pone hende, esaki si e sa. P'esei bo mester pone hende di konfiansa rònt di bo. Awo, el a disidí pone tur su rumannan rònt di dje, paso e ta pensa su rumannan lo lo fay'é. Ha! Guess what, Glenn? Ta kon di ruman ku yu ni nada. Hende. Kòrda kiko e regla ta. Duna hende poder i bo ta midi kon korupto e ta. No ta politikonan ta korupto, hende. Hopi hende no por manehá poder. Duna nan poder i ora bo ta midi nan. I kisas e hende ta bo ruman. I kere mi, nos no tin miedu di ningun poder politiko. No. Nos a mira tur bin, nos a mira Nos no tur tin bai. miedu, brother. Wak, ey, kiko ku pasa? Anos a keda biba na Aruba i nos a sigui padilanti. Nos no, nos no tin miedu. Ke men, bos por purba tur kos ku boso poder ku bos tin awe, pasobra ya tin un, ya tin un kaba a yega serka mi ruman ki nan bis'é ku era bon, nos tabata amigu diesinku aña. Ke men, pa bo komprondé mas o ménos e, e kiko ta kiko. Ke men, dal bai ku bo postnan, ku bo shermen, bo shermentonan di kos. Awor ku nos a konta e storia aki, Awor ku nos a konta e storia aki, mi ke punta señor Berlis, su honorabel miembro di parlamento. El a sali rabiá awe, no? Señor Berlis, nos ta sostené bo. Ba sali awe mainta, mi ta kere, kisas bo tabata sa esaki ta bin. Ami ta kere ku aki ta un un set up di mep mes kontra Glenber. Ta mes ku mep a traha un set up ku di kontra Adi. Esaki tambe si cumpli un cierto pero señor Berlis no ta duna bo beneficio duda. Por tanto Berlis me pasa bente con aki nan. Pero señor Berlis pasobra un hende pasa tira tur e con aki di nos postbus nos no sa ta ken. Inbox. Ke men. Señor Berlis ya cu bo a cuminsa pa busca ken di e hendenan cu ta abusa di nan inwonende dienstbode ami ta haña señor Berlis cu tur respet pa bo señor parlamentario si bo ke haci bo trabao bon Awor ta ora pa bo stel Staten vragen na minister. Anto yo mi tin mas respet pa bo. Lansa pregunta awe tardi na minister Glenbert Croes puntra si ta berdad, si ta berdad cu e ta na altura di un Joselin o Johelin Lugo Navarro cu ta den hospital benta Cu cu ta ilegal fe 2018, Cu situacionnan critico. Den situacion critico y cu ta traha na su cas Of cas di su mayornan. Y cu nan nen ge vergunning y awe niun hende ta para responsabel p'e. Punto e ministro esey, señor Berlis. Miembro di parlamento bo ta, bo ta para cu e pueblo. Abo, señor Berlis, como den bo den bo iglesia, bo ta atende hopi bia cu e hendenan aki cu ta worde abusa. Ta p'esey mi ta kere pa papia awe tambe, pasobra bo tin hopi di hendenan stranhero cu hopi bia tin hendenan sin escrupulo Ku tin poder ta abusá dje hendenan. Pone nan traha, Pone nan anto traha, paga nan ko'i loko. Anto keda sin sigurá nan azv, ku mañana ku Dios ke nan haña un reto ku nan salud, nan tin kamin di bai. Mas manera bo a bisa señor Berlis, hopi biaha nan no tin un tata, un mama, un ruman na Aruba kaminda nan por rekorí pa un ayudo, nan ta nan so riba pais ajena. Manera bo a bisa. Ora señor Berlis, ban spera awor ki pregunta abo ta bai lansa awe merdia. Na e ministro, no keda ketu awor, señor Berlis. Ba start e kaminda, nos ta yuda bo, nos ta pusha e wagon pa bo, anto abo tin pa zet'é laga e sigui bai. Pasobra si bo keda ketu awor, e ora ta mustra ku bo a laga e stranheronan na kaya. Pasobra e stranheronan ke sa awor ken ta pará pa nan. Nan ta kòrda un minister, e tempu e kandidato di mep, ku a bisa, Al momento de entrar el partido mep en gobierno, Vamos a introducir amnestia! Esey ta e palabra cu Glenmar Cruz a priminti. Amnestia. Locual ke no a bisa nan ta cu ora mi bira ministro mi ta bay emplea bo, laga bo cuida mi mama y mi ta keda sin legalisa bo. Ke men mi no ta bin cu amnestia, pero mi ta abusa di bo. Mi ta pone bo, mi ta explota bo. Mensenhandel, mensensmokkel. I e persona aki, e persona, e persona, nos ta bin mustra bo esaki, e persona ku ta e hòmber ku a papia ku ku John Watts. Ta kasá. Ta, e ta pareha di e señora, e tambe ta ilegal i e tambe ta traha pa un famia di Glenbert. El a traha of el a traha pa e. Ke men, nos, nos team investigativo ta bezig ta wak. No me, no me, nan ta bisa na Anto Boneiru. boso nan tin un poder, un famia real di hopi poder seka pa abusá di esnan ku no tin e manera pa para riba nan pia. Pero por si akaso bo a lubidá e promesa, pa refreská bo memoria. I di pueblo. I di pueblo. I di tur stranhero na Aruba. I di tur stranhero ku ta pasando den e tipo di abusonan ki awe. Pasobra pasa kuater aña di gobernashon kaba. Ta bayendo pa di sinku. Laga nos mira. Nos no tin un dunamento di amnistia. Por eso, al entrar el nuevo gobierno de mep, se va a decretar amnistía. Situacion pa loke ta trata permiso y permisologia ta sigui igual. Amnistía. Pues unda el a bay fout mi no sa. Se va a decretar amnistía. Significa todos los que están aquí trabajando, aquí aportando al progreso del país, de nuestro país, de todos, conseguirá amnistía. Si bo ta na Aruba cu un titulo legal, bo por keda. Si bo no ta na Aruba cu un titulo legal, bo no por keda Aruba. Pues unda el a bay fout mi no sa. Por eso, al entrar el nuevo gobierno de mep, se va a decretar amnistía. Pues unda el a bay fout mi no sa. Al entrar el gobierno nuevo de mep, pero cual del gobierno nuevo? En bisa cua? Bo ta tin extranhe, ba, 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 ba lansa un promesa pa un grupo cu ta, cu ta debil, un grupo cu mester ayudo. Pasobra e situacion na Venezuela ta, ta serio di berdad. Nan ta bin Aruba pa chansa. Nan ta bin Aruba pa, claro, semper tin un grupo chikito cu ta bin pa haci malo. Bo no ta kita esey nunca minda. Tin rubiano tambe ta bay Hulanda pa haci malo. Wel, mescos tin venezolano ta bin Aruba tambe cu menos bon intencion. Pero mayoria di nan, danki Dios, ta bin honradamente, nan ke bin traha pasobra nan tin famia pa cria pa esey. Of nan mes un famia. P'esey nan ta bin. Pasobra ya nan nan no tin porvenir na Venezuela. Anto e e grupo ey cu ta kansarmen, bo ta bay priminti nan amnestia pa nan famianan vota pa bo. Esei bo bai hasi? Populista. Primintí un kos ku bo sa ku bo no por kumpli, bo den bo man. Pero awor den bo man, Evelyn a duna be labor i integrashon. Hasi ki bo ke awor, Glenbert. Ata e kabuya, dal bai. Esei bo primo a bisa bo. Ta promé biaha ku ta persiguí bo, Glenbert. Dal bai. Anto ki bo ta hasi promé? Bo mes ta un ilegal serka bo famianan. Waar zijn we mee bezig, rumannan? Paul Croes mester a kondené. E koki, e koki a sali lat. Paul Cru, Paul Croes mester a bai e koki den korte. Bai kuné den korte superior, bisa nan na E no Kòrsou. so mandaba, so mandaba. So ba bai, ba bai Hoge Raad, toch? A bai Hoge, bai na Hulanda, Paul Croes, na Cassatie, bisa nan ta un práktika normal ta na Aruba. Ata e minister awoki, Melco! Esun ku tin mi kartera, ta tuma mi kartera Mi over. primo tuma mi kartera. Ate aki. Ate aki. E diferencia ta cu Paul Croes tabata den e proceso pa regla e permiso pa su, pa su, e señor cu traha p'e, pasobra e mes por a duna e, e permiso, of e mes no por a duna e permiso. Glenbert Croes den posicion pa e mes duna e permiso. En regl'e. Dimas a neng'e. Bon, awor ku Dimas ta neng'é, awor mi ta komand'é pakiko di rabia riba Dimas, no? Pakiko tin ku pone su hendenan den Dimas? Pasobra ora e pone hendenan di dje den Dimas, ruman, ta ta e permisonan lo sali aan de lopende band. Al estilo di e karta di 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 kompay di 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 Klep aki. Koe metro awe? Klei. Ka yega ku un karta un hunchi bi. 22, dia 23, firmá pa Clement Cruz. El a yega ku un swing asina. Anto e mes, e mes, Kramer! Anto e mes a hiba e solicitatiebrief, no? E mes a hib'é. E la sita ward'é i nan a trahe p'é. Na di boudo di DPL. E mes a hib'é, anto bisa nan, Minister Glenbert Croes di. Anto i nan a bai papiamentu, no? Pasobra ora tene conferencia el a papia spañó. Aya nan el yega ku un swing riba ariba Kramers, anto e di ku Kramers. El a spanta Kramers. Señor Kramer, aki ta la karta, Kramer. Eh, señor Kramer. Kramer di kuné, e karta no tin balor, ruman. El a rabia. El a bai kont'é den konferensia di prensa. O loke no a konta ta ku e supuesto sobrino ta ilegal na Aruba for 2018, 2019. Pero einan tambe tin un kos ta stoba, warato. Ta ilegal. Nos ta stand by pasobra tin mas kos ta bin ariba e kos di e sobrino. Nos tin mas kos ta bin. Dis keda bo pendiente. Warda! Warda! Den otro informe, shownan a bira entretanto un or mas 30 minuut. Nos a informa bo ayer anochi a sosode un caso hopi lamentabel. Speed nos coleganan a sali pa un adres na Pavia, caminda cu tabata e hopi holo di huma. Na momento cu nan yega hunto cu polis y cuerpo di bombero yega mesora na Pavia 68 a topa cu casa di famia Kok cu tabata na candela. Un caso masha masha lamentable mes pa cual despues den oranan di anochi nos tabata presente hasta despues tres persona bay cu ambulance hospital segun mi yunan a bay purba kibra e bentana pa bula afo pa scapa su famia cas a pega na candela candela a sorprende nan den cas y huma pisa y di cual tres un señora a guli hopi huma un meneer a corta su man un chama a corta su man Y otro persona tabata hopi histerico pa cual e paramediconan di IMSAN a bordo di e ambulance cu a presenta na e sitio a brinda asistencia mesora na e cas na Pavia y despues a transporta nan tur tres pa hospital pa ricibi un chekeo medico mas avansa pa por mira kico a pasa. Mas despues nos a regresa y nos a logra wak cu nan ta bayendo cu e victimanan. E meneer ki a corta su man cu e glas di su bentana di kamber. E no haña chance, e no haña chance. E candela sorprende e famia den cas. Aparentemente, ta ser bisa cu aparentemente un sigaria a causa e candela aki. No e sigaria lo a cay pega sea ta tapijt of cortina, pega algo na candela cu a crece y a. E kabesa kandela ta kana lihé, anto e ora e kandela kana den e kas, laga un daño inmenso atras den e kas. Kisas nos por kompartí algun di e pòtrètnan ku nos tin, ku bo por mira eksklusivamente awe den edishon di e e korant Trempan, i den bo tin einan so bo ta mira e pòtrètnan aki awe ku nos ta tin den forma eksklusivo. Nos ta drenta ku famia despues ku e e víktimanan a bai hospital, nos ta logra drenta mira e daño ku a keda atras. Tene famia ta pagando e kas na banko ku nos ta asumí e ora i dor bo ta pagando hipoteka ainda ku e kas ta sigurá i nos ta spera ku pronto seguro por atendé e kaso spesífiko aki lihé pasobra segun kuerpo di bombero o por lo menos un di bomberonan na e sitio a bisa nos koleganan ku e kas awoki ta onbewoonbaar e ta inhabitabel i si bo mira e potrètnan paden i bo ta komprendé ora tambe dikon e ta e ta inhabitabel e daño ku e kas a sufri ta Di paden ta ta bastante, ta un daño enorme. Aki ta e kamber por ehèmpel, bo ta mira kon praktikamente tur kos a kima den e kamber i bo ta mira hopi daño tambe di awa i huma den e otronan parti di e kas. Bo ta mira aki den otro potrèt eksklusivo di bintikuater ora dòt kòm. Esei no so ta bai paden den e kòne aki. Bo ta wak e kama. Esaki ta e forma ku e kamber a keda, òf un di e kambernan, dos kamber a kima asina aki por kompleto i e demas parti di e kas a haña hopi daño di huma i awa. No ta konosí e momento ei den ora di anochi lat ayera ku esaki a sosodé, si a a touch e infrastruktura di e kas, esei un lo mester wak awe mañan i seguro tambe lo tin ku chèk pa mira si e kas tin tin chèns pa derumbá. Hopi bia hopi hopi ora di kayente e por afektá e struktura di e kas. Esei no ta konosí ainda, pero un kaso lamentabel, nos deseá famia Kok hopi forsa den e siguiente dianan aki i nos ta spera ku nan seguro por aktivá mesora, pasobra ta ménos di un luna di Pasko, anto bo no ke bai habri bo aña den un situashon kaminda bo no tin kas. Sí, pasobra nan por na bo otro kas, pero hopi biaha bo kas ta bo kas, bo kas ta mas ku bo kas, bo kas ta bo hogar. Aruba nos tin mas informacion pa bo pasobra den fin di siman djabièrnè a cay un sentencia ariba relaciona cu un tata cu a abusa di mas cu un yu menor di edad. Aki rato nos ta papia cu bo pasobra nos ta bay trece algun recorda algun hende pasobra ainda tin fundacionnan cu awe ta perdi. Nos ke sa con a para pasobra nan tabata lucha cu alma y cuerpo pero aparentemente Awor nan riba payroll. Anto e payroll ke men bo sal den boka i no sa tende nada mas di nan i e lei di seis minuut tambe a keda pegá. Djis aki rato nos ta bai bin kuné pa bo. Pero promé ku mi bai na e parti aki shona mi kier rekordá bo ariba e Inter Island Express. Si bo tin ku manda buska kos for di Kòrsou, Boneiru, manda kos di Aruba, Kòrsou ku Boneiru entre e islanan, awèl awor aki tin un kompania ku tin un AOC komersial. Anto nan ta hiba tur kos pa bo. Caminda ca mester bay, e carga, carta, documento. Awel, tuma contacto cu nan na Rumbastraat 20, 588 06 40 y cla bo ta. Inter Island Express di Fast Delivery. Carniceria Central, carni fresco tur dia. Ya bo sa prepara pa fin di aña. Bo carni fresco, bo galiña cu weso y sin weso, bo calacuna, tur sorti carni baca, rib eye steak, lomo steak, entrecanto, cabrito, carne. Shownan, bo cuminda di fin di aña ta cu carni di Carniceria Central, e unico carniceria na Aruba cu a keda. Esei ta net pabou di Misi Playa, schuin tegenover banda di Manolito Sports Bar. Jumana Meubels tambe t'ei awoki ku sero florin pa bo muebla bo kashon. Si bo ta buskando un set di sala, un kama, fura korchon, tur kos ku bo mester komo muebles, Jumana Meubels ta na bo un kredito di diesdos pa bintikuater luna ku sero florin shon, ku sero florin. Tambe Aruba. Hard Grooves Jazz Café ta habrí awe te ku djasabra. Anto tur dia tin un aktividat spesial. Manera mañan bo mes por subi stage, toka, kanta, etc. Huntu ku bo grupo di amigo. Esaki ta un forma diferente. Na Blauwe Steeg, patras di korte, einan e ta situá. Hard Grooves Jazz Café ta warda bo. Delmar Trading, e alcohol na prijs di ganga. E e e e e premium brandnan, si si. E bòternan ku ta bai na prijs di ganga ta na Delmar Trading bo ta haye na Cumaná 78 P. Pasa rotonde di Cumaná bai ariba, di dos caminda, e e rotonde nobo di Wativos Boulevard. Pasa bai ariba di dos caminda man drechi, e ta keda net poco patras di Kooiman. Delmar Trading t'ey, cu prijsnan di ganga pa bo arma bo bar, arma bo macu di Pasco, etc. Etc. Y Campeon Self Service t'ey, shownan, hendenan ta buscando mulato, mulato pa tempera, mochi di mulato pa bo hasa o pa bo tempera pa e temporada aki cu tin un of otro comemento. Awel e mochi di mulato ta na Campeon bo ta haye. Pero si bo ke piská kòrá, no ta problema, tur tin. Tin piská kòrá, e bot a drenta shon, mira aki, ata Bamban a yega i nannan, Ivan Flanín a yega, ke bot lo ban e mardugá, anto mainta trempan, i e mochi di mulato t'ei. Ata e mochi di mulato aki, bunita mochi, ha? Nèchi nèchi, pa bo sabore'é ku bo pan òf ku bo funchi, etsetera, hasá òf temperá, manera ku bo ke e mochi di mulato. Tambe. Tin um, esaki ta e mochi, wak un bunita e mochi aki ta, ah. Ey, mochi pia será, ruman. Tur tin. Wak e, esaki Ta mochi pia será. con, ta E ta con, pia será, paso e, con piscad ni e ta pia, full ruman. será. Bo nan ta yama asina, bieu nan ta yama asina. Ke men, wak un, abo ta puro carne, ruman. Abo, Wela campeon abo, pa ta e segun mochi mi, abo ta papia cu un poco bieu special. No, no, e serio. Wak nan corta, amo bestial cu kita. Y si bo ke pisca cora na mochi, tambe tin. Pisca cora na mochi, mochi di pisca cora. Y si bo ke tambe mahi mahi, e dorao. E dorao tambe ta warda bo. E mahi mahi na kampion den su sako. Bai buska di bo. E pan dushi tambe t'ei ku e drigidèk. E pan dushi ku e drigidèk tambe t'ei, ha. Wak unda kòrta piská kòrá pa bo aki, ha. Aki na Ivan me ta pasa kuchú den e koki nèchi nèchi pa bo. Ya bo sa. Chònan, laga mi bai kontinuá ku Promé nos bo tin mas sigui, informe. nos a haña for di nos amigunan di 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 Openbare Ministerie a informá nos ku PG ta mèt vakansi. Ah, oké. Ey, Y si- Rust, eh, met rust, hè? Met rust. Even bij het En het strand. beachje met het een strand. bootje. Eh, wanneer u terugkomt, check ik ooit bon, meneer de PG. Y Gerritsen erbij kou. Dus no tem mas. Dus, e ahorita, ta con mi bo amigo aquí, AG? Cuál es ahí? E AG. E Ah, advocaat Frans generaal. Deutenkom. Frans Deutenkom. Kom in. Kabij voor Bruha. Meneer Deutenkom, kom in. Tin kos pa bo check akinan na Dimas ku e vreemdelingen keten. Pa bo promé ku boso buska hende ku ta empleá ilegal eifó, check den kokolishi promé. Kuminsá di ariba bin abou. Pasobra e ora ora bo yega na wan pueblo, nan ta bai bisa, no, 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 e hendenan aki ta bòm, nan hasta minister a persiguí. Pero no kuminsá di pueblo bai ariba, kuminsá di ariba bai abou. Pasobra e ora bo tin outoridat moral pa bo persiguí e pueblo. Pasobra bo a demostrá ku bo ta hasi ku tur hende. No ku un famia so òf un parti di e yu di Panchiko anto e otro parti di Panchiko no. Bo ta komprendé? Tur ta meu yu. Tur ta meu yu. I tur tin mesun derecho. Ta por ta ku yu di Betico tin mas derecho ku yu di Edison. Pasobra a trata nan asina. Mi ta kòrda Spita, kon yama asi den den parlamento? Paul Cruz! Paul! Bo sanger! Bo sanger! No traicioná bo sanger, Paul! Ate Paul Cruz. Manera ku bo omo grita bo, asina nan a persiguí bo, anto bo sa kita doló, Paul! Awe bo sinta na kas, mira bo primo hasi pió! Pió! Ke men, siendo ku nan sa kaba kiko basa. Tambe propaganda ku. Nan me buska manera pa pa blacklist bo, pa persegui bo. Pasobra tin hopi kos ku mi por bisa no. Tipo ta Paul no gusta ku mi ta bisa e kon aki pero aparte di e politico, Paul Croes ta hende tambe no. E ta un homber kasá, tin su dos yunan. Anto normalmente den ambtenarij esei aki ora bo haña bo den un problema ku hustisia, nan ta keda paga bo salario te dia bo kaso finalisá. Te ora bo yega Hoge Raad, anto e ta stòp. Ku Paul Croes no. Mane pap para su salario. 2017, mesora. Par'é! Awor bo sa ke hòmber di otro entrada tòg? Bo tin ke hòmber den un problema. E no! E, su famia, su yunan ku tur. Ke men, hopi di e kon aki mep a hasi. I ta kopa tira na kara, pero ora ku mep, Hendrik Croes ku Evelyn Wever Croes a persiguí su sobrino i su primo Glembert Croes, E tempu i Mike Eman ta tin un otro kara. Mike Eman a pone Glenn riba payroll di gobièrnu sin ku niun dia prestá na trabou, pero p'e kobra pa su yu di Betico. Wak e diferensia? E dia e dia ku un minister di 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 avp a para e salaris, Mike di Mike no no. me Mike me a bula den. Di no, mi ta pone bou mi, pasobra mi tin un kompromiso ku e yu di Betico. Esei tabata Mike Eman. Anto ora di Paul Croes, ku ta na meu famia, Nan a kòrta su salario mesora. E ta diferensia. Ta p'esei tin bia hende por pensa, ah, Pet ta defendé Paul. Mi no defendé Paul. Paul tin ku kana su kaminda. E trato mester igual. E korte, p'esei tin hues. Un hues a kondené, awor a bai tres hues, ainda awor a bai Hulanda. I ruman, no ta promé hende ku a yega Hoge Raad i gana kaso tambe. Ta posibel. Ke men bo ta duna e hòmber su chèns pa e bringa su kaso te na e nivel mas haltu. Si e pèrdè, ya ruman. E ora bo hasi nada. Pero tanten ke ta bringa su kaso, bo tin ku dun'e un chèns pa e bringa su kaso te final. Pero pa mi mustra e diferensia den trato. Pasobra na final nos tur ta, nan tur ta polítiko, nan tur ta hende. Pero akinan nos tin un set pa kaba ku otro. Nan ta famia, nan ta nada. Kaba kuné! Kita su salario! Persiguié! Ah! Anto ahorita p'esei e preshon ta bira mas alto awo, pasobra si Paul Croes tabata malo di tin un ayudante di kas, Sin cu un status completamente formalisa legalmente, aunke e proceso ta andando, pero e no ta formal, con lo bo haci awor cu un minister cu tin un ayudante den cas Cu nan cu a nenga su vergunning? E ta cuestion cu e ta andando, e ta nenga, anto bo a want'é toch? Esey ta mensen handen, mensen smokkel. Willens en wetens, de palabra na Hulandes, Awor e persona duna luz, bira malo den hospital, haña complicacion, awor nan laki benta ahi den. Awor pa pueblo, pa pa nan bai na John Walls pidi pueblo bin trece placa pa paga hospital, pueblo paga pa paga air ambulance. Anto tur e rumannan, e mama, tur riba payroll di gobierno, tur ta cobra miles di florin, boso por paga pa e señor cu ta cuida boso mama? Boso kere koe ta normal, koe ta un koe sin Si bo no por berguensa. paga un air ambulance mes, sòrg pa bai un sit den avion. Pone riba Avianca mand'é Medellin manera ke e kasá ke, òf su pareha ke. Pero e forma, e forma di pensa ku poder ta infinito, mi amigonan, e koe politik aki no, ta un rato e ta. Ta un rato bo tin poder, un rato bo ta riba, un rato bo ta abou. Bo ta kòrda tempu nos ta bai hunga den e hòmber ki mester kòrda, Arjen Rasmijn ta biba dilanti Juliana Park. Awor nan ta bisa mi ku ta Boy Icuri Park a yama, pero tempu nos ta mucha nos ta tin un wep wap einan. Ta nos úniko speeltuin na tempu den añanan ochenta. Un rato bo ta riba, un rato bo ta abou. Klaro, manera Arjen subi mi ta bai riba di bias, ta gordo no. Pero esei ta wep wap. Den politik ta meskos. Un rato bo ta riba, un rato bo ta pone un rol y no trata hende malo, pasobra mañan te meun hende ni ta bay deal cu bo bek. Anto yori bon kier. Trata hende mescos cu nan a trata bo ora abo ta den problema. Glenmar sa precies kimi ki men. Glenmar sa precies kimi ki men. Pasobra mescos awoki ta maltrata Michael Williams, mi n'ta aki pa defende Michael Williams, pero ora Glenmar tin mas mester, Un ta tin Evelyn Wever Croes p'e. Un ta tin Modique p'e. El a persiguié mas mi. Ta tin Michael Willems, Williams, ka sa ku man pa Glenver Croes. Oh, bo por gusta Michael Williams, por ta bo no gust'é, por ta su boka ta grandi, por ta ta. Ora mas Glenver tin mester, e ta tei p'e. Anto den bida di biaha ta bon bo por kòrda bo amigonan. No bo amigonan ora kos ta bon. Pasobra ora kos ta bon bo tin shen amigo. Ora bo ta sinta na bar ku un open check bo tin hopi amigo. Ta dia bo ta sinta na kas sin kuminda, sin nada di bebe, sin awa, e dia un bon amigo lo yega ku un kuminda si ka bo ku un Pepsi Cola of un Coca Cola. E dia bo ta bisa, epa, saki ta mi amigo. No ora kos ta bon, no ora bo tin gloria. Anto p'esei mi ta bisa, trata tur hende manera bo ke wòrdu tratá mañan. Anto esei nan no ta hasiendo bo. Pero en todo kaso, laga nos kontinuá. Tin kuarto pa dos, hermano. Kuarto pa dos i promé ku nos sigui, nos tin ku bin e parti tambe di abuso di menor, pero promé ku mi bai na e parti aki, Big Wheel Lottery ta kòrda bo ku e weganan di number di katochi di dos, tres, kuater sifra, ku premionan bon pagá ta saka nos bo tin ku kumpr'é. Kaminda bo ta mira e kiosko ku Big Wheel Lottery su logo, drenta, kumpra bo numbernan pasobra bo gana bo ta kobra sigur. Atco Concrete! Ey! Bo mester ready mix, anto bo mester santo pa bacha, santo pa pleister, pavers, tur esaki, nos tin ganga awo! E ganga caba? Cincuenta por ciento? Mi tin cu check. 50% riba pavers brother. Ey, palet. Hendenan a bira loco na baha riba e paversnan di Atco Concrete. Y abo ainda bo ta na tempo. Pasa bishita nan brother. Pasa bishita nan. Pasobra Atco Concrete ta y nan mes ta bin deliver tur cos pa bo. Y corda riba e cement. Apex, ah. Nan ta bin pone palet pa bo. Fup, baha tur cos nechi nechi pa bo. Tambe Ecotec. E bari pa cas cu ta carga mas sushi. Ey, bo ta bay haci limpieza rond di cas? Shon, laga nan des un baki pa bo. Esaki ta temporada di hasi limpiesa. Baha bo bakinan, bo ta hasi bo limpiesa, bende tur kos, nan ta bin kohe bek. Esei ta ku Ecotec, ku tin medio ambiente na pecho. Taco Bell tambe ta warda bo awe ta djaluna, Taco Monday, djaluna di taco! Esei ta ku Taco Bell Santa Cruz, patras di Korte i ariba Sasaki. Pasa bishita nos, saborea bo chalupa, bo soft taco, bo hard taco, etcetera, etcetera. Alto Car ta keda na Ponton 71 y tambe riba L. Smith Boulevard. Pasa bishita nos un rato pasobra nos ta pone bo auto smile ariba caminda cu su tairanan nobo, wiel balansa cu ta inclui den a cambio dje taira, bateria pa auto, bateria pa truck, accesorio pa auto, yega na Alto Car y check bo auto, e changannan, ey, nan vend nan na prijs di ganga pa bo usa den bo negoshi. Food Fit Birkenstock a hasi hopi hende contento den fin di siman cu nan cu nan cu nan Black Friday. Homber tabata djaweps, djabièrnè, djasabra, djadumingo, hopi prijs di ganga ariba bo sandalia di Birkenstock Store. P'esei mes ainda bo ta na tempo pasa un rato bishita nan. La Moderna tambe a hasi hopi hende contento den fin di siman, shownan. Caya Grande tabata basta yen, no? E tabata bon. La moderna, bo caminda mama, tata, yu, henter famia ta drenta sali bon bisti cu pañanan pa tur momento. Esey ta la moderna, e pacus di e pueblo di Aruba. Mientras tanto, Do It Center, tur material di construccion. Bo kier pasa drive thru na Sabaneta, drive thru na Shaba, bishita nan tambe na Camacuri pa tur material di coriente pa bo cas. Si bo ta construi, bo ta haci cambio na bo cas, bay busca e material, anto bo sigui cu ta dushi, bo ta yega eynan, bo ta e personal. Korekto pa tende bo. Esei ta bon. E personal atento ku sa kiko ta bende bo. I si bo den verf bo kas pa e temporada aki, nan tin un bon verf, tende. Nan tin un bon verf aya na Do It Center. I Super Do It Center tin un supermerkado kaminda pueblo kon pueblo kompleto ta kontento ora nan ta shop einan. Lucha Towing ta kla pa takla bo outo pa bo i yuda bo ku kualke mudamentu ku trucknan. 593 41 25 Laboratorio familiar Si bo ke test sanger awel hib'é na un laboratorio di laboratorio familiar. Bai nan pasa check bo sanger pa colesterol, pa triglicerides, pa prevení diabetes, antigeno prostatico, testnan di sushi. Esei ta parti di e servisio ku nos ta duna na laboratorio familiar. Anto kòrda riba Island Finance pasobra si bo mester un loan pa bo hasi kambionan den bo kas pa fin di aña, Bai Island Finance. Semper, ta por nada nan tin mas ku 30 aña na Aruba. Paso semper nan yuda e pueblo. Island Finance ta ei pa bo. Bishita nan, nan ta warda bo. Em, i si bo tin gana di bai kome un bon sate ku batata, Café de Plaza ta warda bo. Café de Plaza ta warda riba bo. I ke pasa tin un shrimp den un saus di garlic pica, no? Ah, bo ta gust'é, no? No, bo ta lubid'é tampoco, Mi ta lubid'é, ruman. Anto bo ta bai sinta na ke pasa ku bo glas di E biña kanti, i nan. e, esei ta e comida preferí di Manolo Besseling. Tambe, korekto. Ora bo top'é, bis'é, bo tende ke ta gusta e shrimp di ke pasa. Sigur, anto e ta dòp e pan den e saus. I e ta Asina bai, ta komé. i Manolo ke men, e ta smak mihó ora ke e komé por nada. Bo ta komé un trit, ta baha mihó ku ora bo paga. Nada Asina mas mes. barata ku por nada. Eso sí. Wind Creek Crystal y Seaport Casino. Wind Creek Crystal y Seaport Casino tambe ta warda bo, tende? Pa bo ranca palanca y gana placa. Y no esey so. Wega di mesa tambe ta warda bo. E na warda bo. E-post Aruba! E-post! Shownan, abo ke shop algo ku na Aruba bo no por haya, bo ta ansioso pa un kos i bo no por hay'é, awel e-post ta na bo e chèns pa bo shop online. I unda ku bo ta na Aruba bo por hasié. Sinta akinan den news, Pedro ta papia, ami ta shop online. I ora si mi no por sali bai busk'é, sinta akinan mes òf unda unda ku mi ta, di punta pa punta riba nos isla, I pos ta trese loke bo order. Si bo ke mas informashon whatsapp nan. Whatsapp nan 592 60 80 592 60 80 esei ta e number di telefon. Ey i debe mi wak un rato aki pasobra mi kier a bisa bo tambe ku e mi kier a bisa bo tambe ku ay ay. Robes aki. Aha, wara, wara, wara. Cha un koki, Pascal. Prome ku bo sigui aki, pasobra mi sa ku bo ta bin un kok kayente trobe. Kerstboom Lana ta informa ku kalma, kalma, trankilo, tur e miho kerstboomnan ta yegando e siman aki. Esunnan mas grandi, mas yen, mas bunita, mas duradero i ta hole mas dushi. Esakinan lo ta obtenibel unikamente na Kerstboomlandia na Harbor Arena. Espasio amplio pa hendenan por prepará pa atendé bo pa asina yuda bo yega na e kerstboom ku bo ta deseá ku realmente lo trese e ambiente di Pasku den bo hogar. Keda pendiente, Kerstboomlandia ta bini na un lugar amplio i sigur kumpliendo ku eksigensianan di DVG pa asina evitá e virus sigui plama. E siman aki nan ta na Aruba. Asina ta bo amigunan di Kerstboomlandia. Nos ta bai kontinuá, hermano. E den fin di siman bo wòrdu kaso di Sí. e esun di abuso. Guido Maduro. Guido Maduro Pone portret akusá pa mi. di a kometé. Pone portret pa mi pasobra e hende pueblo sa ken a abusá di su yunan. Guido Maduro, akusá di kometé aktonan di abuso seksual ku su mesun yunan ora ku nan tabatin ménos di diesdos aña, tabata den korte djabièrnè mainta pa skucha su kastigu. E akto sosodé entre periodo di 2015 pa 2016. No solamente e akusado aki a haña su kastigu, pero tambe e mester paga un suma di daño i perhuisio na e dos muchanan i mester paga gastunan di abogado di mama di e menornan balorá na tur na mas o ménos 10,000 florin. Fiskal a bisa hues ku pa nan tur kos ta probá i no tin tempu pa pèrdè pa kual a pidi 48 luna, di kual tres luna ta kondishonal. Ta bin kuater aña di prizon, pero tres luna ta kondishonal, dos aña di prueba. Tambe a pidi pa bai di akuerdo ku e demanda di daño i perhuisio. A tene kuenta ku e ta un first first offender, hues a bai di akuerdo ku e demanda di fiskal mesora. Hues no mester a pensa, el a otorgá e daño i perhuisio 10,000 florin, pero tambe e mester paga e gastunan di abogado di menornan den e kaso aki. I Guido Maduro tin dos siman pa apelá e kaso, ken el haña 48 luna, kitando tres luna. E ben kasi kuater aña di prizon pasobra el a mishi ku su yu hòmber i su yu muhé. I mi ke bisa bo, un ta kuestion di mishi, no. Meneer ki a hasi poko kos ku ami ta yama nan atrosidat, el a hasi ku su yunan. I i i no ta normal un tata ta hasi un kos asina ki ègt ègt nit nit normal. I i mi no ta komprendé e ora i I aki bo ta bin, por ehempel, nos ta bin tiki dwars den e kaso, pasobra loke mi a lesa pa bo ta riba bintikuater ora, manera bo sa, pa bo haña e relatonan kompleto awendia, bo mester ta riba trempan i nan bo ta haña e teksto kompleto. Pero e ta un kaso hopi tristu unda ku e mama di e muchanan, e tin un yu hòmber i yu muhé, tabata esun ku a bin deskubrí loke a yega di pasa. Esaki tabata basá riba e forma kon un di e yunan abusá tabata aktua ku su otro ruman. E tabata un aktitut ku adultonan tin den intimidat ku nan pareha. E mucha konta e mama ku asina e tata tabata hasi ku nan. E mama inmediatamente a disidí di hasi un denunsia na polis. A base di informashon kompilá, no por a saka afó durante ki periodo e abusonan a tuma lugar, pero loke sí a konkluí ku esaki no tabata algu di un biaha. E víktima, mucha muhé, deklará ku e tata a penetr'é di patras tambe. Pero pa esaki no tabatin sufisiente prueba. E akusado mes ta atmití loke a pasa, pero e ta bisa ku el a susedé solamente un biaha. Esaki no ta kuadra ku loke e menornan ta bisa. Ke pa bo sa kiko un tata a hasi ku su dos yunan, abusá di su yu hòmber i su yu muhé durante un periodo di mas o ménos un aña. E yunan ta bisa ku ta mas ku un be, e tata ta bisa un biaha, pero un biaha tambe ta mesun fout si bo hasi dos òf shen biaha. Pero aki nos ta yega na e diskushon ku nos kier tin ku bo. Kada bia, i esei ta un krítika i mi ta bisa un outokrítika pa nos mes. Kada bia ku algu asina ki bin den korte, ku tur hende ta papia di abuso seksual, abuso di mucha, tata abusa di yu, mama abusa di yu, wela, tur hende ta papia, inkluyendo abo, pa un siman largu. Despues un siman, tur hende lubidá. E ta un autokritika pa nos mes, pa mi mes, pa Speed tambe. Ami ta haña nos mester keda wanta e kos aki kayente konstant. Asina so nos por logra kambia lei. Pasobra si no, nos ta bai kai den trampa di politikonan manera Evelyn Wever-Croes ku a bisa nos ku den seis minüt. Den oposishon, no? Si e Den bini gobièrnu. seis minüt e ta kambia lei. Si e bini gobièrnu. El a bini den gobièrnu. I no Te ku su. solamente bini gobièrnu, e ta liderá e gabinete. Te ku su gobièrnu a kai. Te ku el a bai elekshon, el a bolbe forma ku Partido Raiz, forma un gabinete dos. I ainda e lei no a pasa. I mi ta bisa mas leu, ta tin un grupo ku tabata liderá promé pa Lisette Gomes ku tabata. Fuerte! Fuerte, fuerte, fuerte. Despues nan a kambia nòmber di Mi Vos ta Bo Bos òf ta Bo Bos ta Mi Vos, un kos asina. Shownan, nan a bisa bo, dor ku e tabata asina fastioso, nan a bin ku un ko, nan a hire, laga nos bisa nan a, gobièrnu a hire e fundashon. Entre otro e presidente, señora Lisette, nan a pone nan riba payroll y dje di tambe nooit meer. Bon Te nochi, awe, amen. Drumi bon nochi, dushi. amen. Awe mi a reuni cu, esaki ta 29 di october, awe mi a reuni cu Lisette Gomez, un luchador pa proteccion di mucha contra abuso y presidente di Acorda Comision yam'é Nacional. co presidente di Comision Nacional contra Abuso Sexual di Mucha. Keme nan coy e fundacion hacié un comision nacional. Nacional. Pone riba Y payroll no ta awe, no? di bia. Basta luna, mas ku un aña, dos, tres aña kaba. Sigui bai mas abou. Anto e ora Elisette Gomes ku normalmente nos ta mir'é, no, otro banda. Si, e portret nos ke wak. Elisette Gomes ku normalmente nos ta mir'é den lucha, tur ku su flanel bistí. I nos a bai Ba bai guera hopi kon. biaha para den solo kayente pa nan lucha. Pa e bende ko, pa nan rekoudá fondo pa famia. Awe nos a mir'é nèchi, hei make-up ku su bachi, nèchi bistí, sintá den ofisina di minister president. Ayo e muchanan. Nan a bai hasi un onderzoek i te awe ni fu ni fa di e onderzoek. Oké, I nos ke. a pasa aña, a pasa un gobernashon, a bin otro gobernashon Nos ke awor. puntra bo, Lisette, e Komishon Nashonal kon a bai ku bo onderzoek? Kon e situashon ta na Aruba? El a bira mihó? El a bira pió? Kon e ta? El a keda meskos? Bo ta Awor kober, ki bo ta ta kober tur un. luna, bo ta kober tur luna! Anto tin un Guido Maduro ta abusá di su dos yunan i abo ta ketu. Den gobernashon i den boso onderzoek, durante boso proseso di onderzoek, pa bo komprondé, Lisette, bo no mester rabia ku nos aki rato bai laat, esei ta e bèrdat. Esei ta e e imágen ku awoki tur hende tin di bo. Nan a pone riba bo payroll i nan a silensiá bo. Bo sal na bo boka i yena bo Paso dia bo kartera ku sali plaka. bèk, grita manera bo tabata grita i lucha ku alma, ku kurason pa e muchanan ku ta wòrdu abusá. Keremi bo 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 salar ta para. Bo salario lo para. Anto esei ta e dolor. Awor ku bo tin un grupo ta basta di hendenan hoben, un grupo di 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 persona ku ta alma i kuerpo anochi mardugá ta haya yamada, nan ta sali. Grupo ta basta sali bai kaya pa bai yuda e hendenan ku ta pasando den problema. Bo komprende? Pero imagina bo, esaki ta kampaña, skucha esaki, skucha, wak. 2017. Nos a pone video pa bo me wak. Kon e hende kon e señor aki ta gaña bo? Nos tin shete aña, shete aña ta papia di e mesun kos. Nos a yama tur instansia, nos a yama tur minister, nos a traha listanan di rekomendashon, nada ta wòrdu ehekutá. Ami tin dies aña mas o ménos ta partisipando na marchanan asina, pero nos ta bisa ta basta. Ta basta awor akinan. Nos di mep nos a kansa di papia. Nos a cansa di tende tur oponente bisa cu nos no por, tur loke nos bisa no ta bon, nos a cansa di tanto negativismo. Sa cu tin hopi trabou pa haci, pero nos ta trahando riba dje. Nos tin minister ta pone 32, 34 mil, 36.8 miyon florin disponibel pa nos bringa e tipo di abusonan aki. Berdad e no a bay asina lihe. Esaki ta un di e leynan cu lo haya prioridad, pasobra cu e unico cos cu falta den e ley Ta pa gobièrnu skibi un párafo di sinku regel. E karta ei ta kla pa bai Parlamento, kaminda nos ta bisa gobièrnu ta para tras di e proposishon di lei aki i nos mes ta pidi Parlamento trat'é ku urgensia. P'esei e ta keda un debate i nos di Parlamento tin ku mustra ku nos ta bai gana e responsabilidat tambe. Mi ta kere esun ku no hasi su trabou ta presidente di Parlamento, pasobra si e ta kere den e lei e por pone òrdu riba gobièrnu i eksihí nan bin ku e párafo aki. Nos di mep Nos a cansa di papia. Nos a cansa di tende tur oponente bisa cu nos no por. Ami mes tabata kier p'e ley por a cambia den seis minuut. Den menos di seis minuut nos bay pasa e ley aki nana. Pero lamentablemente mi no a logra. Asina ta, ruman. I awe un di esnan ku tabata lucha ku alma i kuerpo ku ta Lisette Gomes, awor Reinaldo duna un salario. I nan a silensi'é tambe. Lisette, sali pafó i sali pa yuda e muchanan ku ta sufriendo. No kalma e skopa gobièrnu awó, pasobra eifó tin hopi mucha ku ta wòrdu abusá i ainda tin mas kos ku ta pasando ku no meresé di tuma lugar. Manera bo ta wak awor aki un tata ta abusá den e gobernashon, den tur e krisis plan ku 37.8 miyon ku tur e kos ku nan ta papia di dje ei. Nan ta husga un politik, awor ki abo ta bo ta manera fastioso pa nan, bo ta manera pencha nan, nan a dabo un salario, guli bo lenga i bo a keda keto tambe. Bo a bai hasi un onderzoek, te awe ningun hende no sa kon a para ki onderzoek. Supuesto onderzoek, pasobra nan ta bisa un onderzoek bo sa bai hasi, bo a bin ku solushon, añas ta pasa, abuso ta sigui, muchanan ta bira víktima i nada di boso onderzoek, ni solushon, ni nada, pasobra e ora ei abo bo a bira amiga di. di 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 Evelyn, el a pone boso riba payroll. Bo a pone bo cartera y bo bienestar riba esun di e muchanan cu ta worde abusa. Esey a pasa. Bo a bay bo a kies eieren voor zijn voor je geld dan bo di bisa. Nos ta keda meu amiga cu bo. No rabia pasobra bo ta bay rabia cu nos. Pero bo mag rabia. Bo mag rabia. Bo a para Ta den prome. para tras di Clyde. Pasobra keda cu tur dia nos tin un hende ta rabia. Para nan tras anto e fila ta keda crece. E fila di e hendenan cu ta aprecia loke nos ta haci. I loke nos a denunsiá, danki Dios, ta hopi mas largo ku e fila di esunnan ku ta rabia. Esunnan ku ta rabia tin un interes. Nan tin un belang. Anos tin un belang, e pueblo. Pasobra seka nos ta masha fásil. Ora e pueblo no gusta loke nan ta papia, nan ta di, psst, primer radio nan ta kit'é, nan ta baha internet. Ku a kaba. Bo ta komprendé? Asina fásil ta. Pero nos tin ku zòrg pa nos keda Cumpli cu loke nos a primiti e pueblo. Nos ta ei pa boso. Paso, so ripará cu e politiconan ta bin ta bay, anos ta keda atras como pueblo. Anto nos tin cu, esei awor mi a bisa ta un autocritica pa nos mes. Pasobra hopi bia nos ta trece noticia pa awe, awe, mañan, aki un siman e molina di noticia ta cambia, nos ta lubida riba e casonan. Nos ta primiti bo cu nos ta bay keda riba e con aki, e caso di abuso di muchanan aki, paso e mester bira un prioridad once and for all. Pa gobernashon, sea ku ta mep ta na mano, avp ta na mano, Raiz ta na mano, kua ku ta, nos mester trata e koki hopi mihó. Anto e ta yena mi di doló pa mi skucha minister presidente sali bisa, nos tin un minister ki nan ka gasta 36 miyon florin. 37.8 el bisa. 37.8 miyon pa social crisis plan. Ami ke puntra abo pueblo, abo ku ta mirando nos, abo ku ta skuchando nos, bo ta sinti ku e 37.8 miyon a yuda ku algu? Otro ku pone propaganda na radio den koran? Otro ku empleá famia? Hopi famia haña trabou bou di Social Crisis Plan. Hopi friends and family. Awor si e friends and family ta bon studiá, meresé, nan a bin den e mundu di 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 sosten pa abusador òf pa pa e víktimanan di abuso seksual, mi ta keda ketu. Pero no ta esei a pasa. Miskor na futura. Nan a yena futura tur e famianan di Evelyn Cruz i den. Abo ta mira algu ka sali afó? No tòg? Bo a kritiká Mike Eman ku e ta tin 137 koordinador Bou su ministerio di AZ, abo bisa no, Mike a faya, e no mester a pone bou AZ, mester a lanta un stichting, yama e Futura, pon plaka di gobierno den, anto mi ta hinka tur mi coordinador ku mi famianan ei den. Anto ori, abo ta sabi señora Mempres, anos ta dom. E pueblo no ta mira ki bo ta haciendo. E pueblo ta, ta, nos ta kens. No, ta men ko pio bo a hasi. Pasobra bo por basia escondí. A Glenbrook Cruz meskor, bin Social Crisis Plan, hinka tur hende bou. Pero, rumannan, na final de la cuenta, e ko ku bo sta haciendo no ta produciendo resultado. Nos no ta mira ku casonan di abuso ta bahando, al contrario, ta birando pió. Muchanan ta wòrdu abusá den kas dor di nan tata. Tur kos keda meskó. Ora mi papia ku hende ta basta, nan ta bisa e KZP a keda ku asina tiki rechercheur pa produsí e kasonan a keda meskó. E bewijslast a keda meskó. Segun Fundashon Ta Basta, algun siman òf luna pasá no ta tin rape kit na hospital. El a kaba ku si abo mester yega hospital ku urgensia ku bo yu muhé òf bo yu hòmber pasobra nan a rape, Hospital bo hasi test. Pasobra e gobierno laga e testnan kaba. Bo ta komprende? O bo kritika bo ta malo. Pero ta pa mi mustra bo ku e 37.8 miyon ei a vanish. El a bai. Si, i ta p'esei Hulanda a rabia e gobierno. Pasobra e gobierno, no, hinke den bo begroting ruman. Pasobra nan kier a pone den banda. No, no, no. Hinke den bo begroting. Pasobra ta fiesta ta tin. Hulanda sa tambe. Fiesta ku friends and family ta tin den. E resultado? Nada. Tur dia. Siman pasá nos a tin un wela ka bati su yu ku verlengsnoer di koriente. Dilanti di korte. Awor tata ta abusá yu hòmber ku yu muhé. Men ko? Tur siman! Mi por mi nos por yama nos kolega Maritza Maduro ku ta di kaso di korte por bisa bo, sinta tur siman, ta kada pas un siman tin un kaso di abuso. Anto el a bira pió, ke men di unda sali ku no, nos hinka 37 punto, no, plaka no tur kos. No ta e plaka nos a bisa bo bai hinka. Nos kier solution driven, nos ke mira results. Resultado, bin ku un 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 rapòrt pa nos, kaminda bo ta bisa na aña 2016 a tin tanto, diesinku tin tanto, o diesshete ku Glenbert Cruz a bira minister el a baha, diesocho Glenbert Cruz a bira el a baha mas, diesnuebe el a sigui baha, binti el a baha, bintiun, anto e ora nos ta kei ku. Pero no, nan a bai hunga ku e dolornan di e muchanan ku a fayesé, e E dos rumannan. kruel. Una dera un, anto kesei nan keda drai un aña, dos aña ku nan homber den muchanan, nan ta nan ni sosegá, brother. Pero e kaso no keda subi. Boso ta PR. PR boso bai hasi. Kaso keda subi, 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 subi. Ainda nos no atendé e kaso Eugène Lampe. Mañana nos a konta bo. Eugène Lampe tin tres di novèmber deadline pa e por sali for kia. No tende nada. Awe nos ta dia 29, 3 di november. November? 3 di november. Awe ta 29. Kon a para el a bai? Nos tin check awe. Nos a check den weekend, nos por haña sa. E abogado no sa di nada. Pero gobierno mester a cumpli te dia 3 di november pa bai bek na hues pa bisa dikon Eugène Lampe por keda of e tin ku bai. Pero manera tin Eugène Lampe ei, Tin mas manera tata di dos muchanan. Tambe ta bay un momento cu tin cu sali. Ma como de cu por di un tata, un un sali, un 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 guy a sali. Bay biba Tankilinda, no? Mi sa, un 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 dje pedofilia a sali, despues di repente el a bay na e cas, den area di cas, e no mag yega. No mag yega, tin restraining order segun mi. Y el a yega na rond dje banda di cas, hende a core bay wak kico ta kico pa nan gar'e nan pa mustra. Mustra ley cu e no a yega cerca. Pero mi sa, asina cu a ta bay. Pero esey ta pa bay un bista. Pero Lisette Gomez, e stoel ki nan ta habri pa bo di Economic Center, nos tin un stoel ki nan di Economic Center caminda bo ta sinta dushi den dje. Anto nos kier bo ora bo hay un chance. Den tin bo agenda druk den Cocolishi. Pasa aki banda un rato. I m'a komand'é ku awor ku el a bai den eksterior, e ta afó, ta mester sta pa motibunan médiko i no bai usa esei awor ku bai bisa nos, ah si, bo sa respetá hende malu. No, no, no. Un hunta djawe. Ta fei gobernashon anterior kaba, esun di mep por ret, bo ta riba payroll kaba, paso supuestamente bo tin un trabou pa hasi, un tarea pa hasi. Bo no a bin ku Kon a nada. para ku e tarea? Anto nan a pone bo pa payroll, bo ta riba payroll di gobierno cu placa e pueblo. Pa bo no papia nada. Aparentemente esey nos esey ta e conclusion cu tin, pa bo keda keto. Pasobra bo tabata haci hopi desorden, bo ta haci un fastioso, anto ora nan bisa bo bin aden, bin yuda, pero tuma te pero ata ata un suma aki pa bo cobra, bo salario, etcetera, y ta manera nan silencia bo tambe. Pero e stoel aki ta habri pa bo, di Economic Center, pa bo sinta rustig y conta con leu bo onderzoek ta. Kico bo a haci? I si bo ta sinti ku e gobièrnu aki ta atendiendo e situashon mihó ku e gobièrnunan anterior i si bo ta mira ku tin resultadonan ta dunando su Si bo ta frutonan. habrí anto. Si bo ta habrí, si bo ta bezig. Tin dos ora mas ocho minuut ruman, no si ku sali na kareta aki. Mi ta komprendé ku lampa sali kaba sin TBS dus. Mi ta bai, nos ta bai Nos ta bai konfirm'é. investigá. Nos ta bai investigá pasobra. Lampa ta afó. Eh, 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 mas hende ta kuminsá, lampa ta afó kaba. Wow. Mm-hmm. Esei si ta un problema. Eh, um, anyhow, Aruba, danki pa ta ku nos awe. Um, den nos noticiero di Enfoke a través di Radio Boguia 88.9 FM. Y si bo ta sinti ku nos noticiero no ta bon, nos por mustra bo kon mal e ta. Y pues awor ku nos tampo siga nos riba YouTube. Na radio, Radio Boguia y riba Facebook page. Riba esun di Facebook page mi por midi pa bo. E YouTube dor cu mayoria hende den Cocolishi pa nan no wak. Cu no ta wak nos. Pa nan no por mira cu nan Nos ta mes mirando yuda nos. nan pa nan wak nos sin cu nan ta wak cu nan t'ey. Pero nos ta ripara cu tin un aumento drastico den YouTube ke men nos ta asumi cu den delastre un camber den Cocolishi tin un YouTube grandi grandi pa nan mira So eynan bo no ta wak ken ta mira. Pa nan mira Speed su cabe pelon duna noticia. Ayer Alexander Kok pela mi. Nan di ku mi di kon. Awor bo tin ku bai nan pasobra bo bai na Clyde mas. E ta kima bo kabei ruman. E tiki ku resta. Ey bo ta kere mi kasá saka mi patria drumi awe. Mi kasá un sekreto pa kama brother. Ey bo a su Facebook wak kon mi kasá saka mi patria mi a drumi awe dushi asina aki. Nan mi ta soña ku ne lugar a saka mi patria. Ha? Pone! Ami di nada skonde. Wak, esaki ta esun, esaki ta esun, esaki nos nos viewnan. Wak nan, wak Babu tres ocho pa Monche i 1500 pa nos. Pero e bon ta ku Babu ke men ke ta viral. E ta viral. Pero mi no sa na unda. No on, no online si ruman. Babu, bergwensa. Ami komersiante hamas mi pone propaganda den bo pasobra Ta pa tres tres view. view. I di kual un ta di bo mes, bo wak bo mes. Korekto. Si Un bo ta ta on. Ralph, pa kontrolá si bo ta pasa ora pa I kobra Otmar bo. na Medellin. I Otmar na Medellin pa mira bo. Ke men e ora un resta ni bo check ta mira bo, hermano. Pa bo tin un bista ta kon kon serio bo situashon ta di views. Pero prome mi ser wak, ay, ene mi kasá ke ta mal hende no. M'a bis'é kaba riba su, m'a comment riba su kono, m'a bis'é e e e e Facebook, e m'a bis'é tene ki sekret di kama mester keda si. E bo tin e potret? Teki, Check Jesus. pa mi. Ora keda normal. Ruman. Esaki ta trabou di mi kasá. Ami ta pone potret wak. El a saka mi drumi man manera ta resa mi ta resa. Te riba ki bo ta pensa ruman? Ey, bo sa ki m'a soña poko di anteayer? M'a soña ku mi tata. Mi tata bai piska anto el a pèrdè. Anto nan a haye na Venezuela. E ku un otro, mi ta kòrda ku ken ta den boto. Imagina bo. Mi tata ta gusta bai piska. E tata piska ku ku tur e gainan ku awe tin yate. Awe e gainan ku tata piska pa boto awe tin yate. Nan ta piska ku turista. Anto mi tata ta bai piska ku Puy tambe, Puy ta biba den Sokotor kinanan. E e Roberto nan aki tur. Mi tata ta bai piska. Ho, amo a soña, imagina mi tata tin trinta aña morto. Mi a soña ku mi tata. Ku mi tata bai piska, anto el a pèrdè. Anto despues mi hopi kuné ta na Venezuela, nan a haye na nan a hib'é Venezuela. E ku un otro persona. Mi ta kòrda ken ta den boto kuné. Pero bo a bai un bista mas o ménos ku bo bo soña nan ta manera bo mesa. Nan ta hiba bo hasta hende ku ta 30 aña kaba. Pero Aruba danki pa ta ei ku nos. Su un chikita pabo pa alegrá Gisette, un pabo. Drecha bo. Arregla bo papel na Dimas, Gisette. Bo ta mal ehempel pa comunidad. PG ta wak bo. E ta wak bo si de guia. PG ta lur bo. Gisette, Gisette, poder ta relativo. Yolanda no por persiguí bo, si no e bo no ta cocolishi mas. E por bai hasi cabei. Ta bai tur cabei pa hasi persconferencia. Mooi! Pero en todo caso, pasa un feliz atardi oyente. Danki, nos ta consciente cu bo tin un opcion unda bo scucha noticia merdia. Lamentablemente manera bo ripara e opcionnan awe ta ta basta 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 super zwak. Pero nos ta ey y nos ke bisa bo cu e hecho cu nos tin un audiencia asina grandi no ta bini no ta bini sin cu nos haci hopi trabou p'e y no ta bini sin cu nos ta gradici bo tambe y nos ke pa bo sa Ku nos ta hopi kontentu i nos sinti nos honrá ku bo ta brinda nos e sintonia i nos ta primintí bo ku tur dia nos ta zòrg pa nos tin notisia fresku pa bo pa bo sigui skucha nos tur merdia. E chupadónan ku ke menasá riba Facebook dal bai. Ey, tene ki nos a deal aso kriminalnan grandi. Awe nan tur ta nos amigo, so nos a sus trabou. Ke pa bo sa, pa bo sa. E gainan ku ta nan ta yama nan de underwereld, nos a saka nan potrèt den pasado, nan a kai será, nan a sali, nos a bole saka nan potrèt, nan a bole kai será i Asina nos trabou ta sigui ruman. Anto riba Facebook blaffende honden bijten niet. Men dal bai ku boso chupamento. So e koe ta chupamento nan ta no. Riba Facebook pa boso mantene salario, fake account ke koe dal bai. Oliver, abo tambe. Oliver ku ta handle Facebook page sushi di Kokolishi. Abo. Luis Luna, Oliver. Dal bai. Aruba danki. Bai poko poko. Pasa un felis tardi te mañan si Dios Ayo. ke.